bạn chẳng khi ông xong nhát chun môn kế tam cam vị thí cứ lục mình đất lai số vị chia pro thiên ca giờ lai sao chia nâng vị phía côn yếu bái nơi cửa xuống ọp rúm dụ vị chun nâng cây lá phơi bát bằng hai bà xong cụm chừng ខ្ញុំសូមដោះម៉ាស់តែម្ដងដើម្បីបង្កើនភាពស្និទ្ធស្នាលហើយទី2គឺរក្សាគម្លាតបានខ្ញុំគិតថាប្រមាណកន្លះគឺគ្រប់គ្រាន់បាទបាទសូមអរគុណខ្ញុំតាំងបច្ចុប្បន្នតាំងអនាគតគឺប្រទេសសកលលោកទាំងអស់កំពុងតែចង់បានគ្រប់គ្នាក្នុងការបង្កើតនូវគុណភាពធនធានមនុស្សនឹងឯងបាទដូច្នេះហើយយើងត្រូវតែចូលរួមគ្នាដើម្បីធ្វើការពង្រឹងសមត្ថភាព កសាងខ្លួនដើម្បីអាចបំពេញសេចក្តីត្រូវការទាំងសង្គមជាតិហើយនិងទាំងសកលលោកនេះគឺជាសេចក្តីផ្ដើមរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏សូមបញ្ជាក់ណាស់បានជាខ្ញុំសូមលើកយកករណីប្រទេសចិនជាគោលដោយសារតែខ្ញុំនៅប្រទេសចិនបាទប្រទេសចិនបច្ចុប្បន្នមិនថាអតីតមកដល់បច្ចុប្បន្នហើយអនាគតគឺគេផ្ដោតទៅលើការស្រាវជ្រាវជាសំខាន់បំផុត ហើយជាពិសេសនោះគឺទៅលើផ្នែកអីវិទ្យាសាស្ត្រនិងបច្ចេកវិទ្យាដែលជាទិសដៅសំខាន់ក្នុងការប្រកួតប្រជែងជាធាតចូលសំខាន់បំផុតសម្រាប់ធ្វើការសម្រេចចិត្តហើយនឹងអន្តរាគមន៍អញ្ចឹងបានយើងត្រូវពង្រឹងសមត្ថភាពគុណភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងចិនប្រទេសចិនគេនិយាយថាឆ្វង់ស៊ីនវិនហ្វា បាទដោយសារតែខ្ញុំនៅចិនតែខ្ញុំចិនមិនប្រកែកទេប៉ុន្តែពាក្យកន្លឹះខ្ញុំត្រូវតែចេះប្រទេសចិនគេប្រម៉ូតណាស់លើឆ្វង់ស៊ីនវិនហ្វាឆ្វង់ស៊ីនវិនហ្វានឹងអីគេគឺវប្បធម៌បង្កើតថ្មីបាទវប្បធម៌បង្កើតថ្មីអញ្ចឹងយើងអាចផ្ដោតទៅលើអ្វីដែលមានស្រាប់ហើយចាស់ចាស់នោះទេប៉ុន្តែវិជាសាស្ត្រនឹងគេធ្វើអីគេស្រាវជ្រាវនឹងឯងបាទការងារប្រហែលអ្នកវិជាសាស្ត្រ អ្នករបាំងរូបរបាំងរូបនឹងអ្វីគឺធម្មជាតិធម្មជាតិឧទាហរណ៍ថាយើងដឹងគ្រប់គ្នាអ្វីៗទាំងអស់ធម្មជាតិបង្កើតឡើងដោះដោយគ្របឧទាហរណ៍ប៉ុន្តែមនុស្សអត់យកគ្របមកបដោះទេគេយកមែកយកស្លឹកមកបដោះបានអានឹងហើយជំនះរបាំងធម្មជាតិ ធម្មជាតិបង្កើតមនុស្សអត់ឲ្យផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងផែនដីនឹងប្រច័នទេប៉ុន្តែដោយសារតែវិជាសាស្ត្រនឹងបច្ចេកវិទ្យាដល់កំពូលមនុស្សអាចទៅភពប្រច័នបានបាទអញ្ចឹងឲ្យយើងយកចិត្តទុកដាក់ឲ្យខ្លាំងមែនទែនទៅលើការអភិវឌ្ឍបាទប្រទេសតាមប្រយោជន៍ដងតម្រុំបានទទួលបានសញ្ញាបត្របណ្ឌិតប៉ុន្តែគ្រូខ្ញុំមិនដែលសួរថាអ្នកឯងចំណាយលុយអស់ប្រមាណអ្វីដែលគាត់និយាយមកខ្ញុំ ត្រូវផឹងមកធ្វើការស្រាវជ្រាវបន្តទៀតបាទផឹងមកលេបនឹងរងថ្ងៃគេដែរផឹងថាអ្នកឯងស្រាវជ្រាវអស់លុយប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះហើយអ្នកឯងឈប់មកទេអត់ដែររំលឹកទៅលើលុយថវិកាទេបាទហើយខ្ញុំគិតថាខ្ញុំចំណាយលុយចាយលុយទៅលើការស្រាវជ្រាវច្រើនមែនតើខ្ញុំធ្វើលាយខុសម្ដងតាក់សូលីយ៉ុងប៉ុណ្ណឹងມັນតិចក្រមរយដុល្លារទេហើយខ្ញុំធ្វើរាប់ពាន់កែវ រាប់ម៉ឺនកែវអាចនិយាយចឹងព្រោះខ្ញុំធ្វើមែនតើបាទតែអ្វីដែលខ្ញុំសរសើរគឺ professor អាចនិយាយថាគ្រូដឹកងំផ្ទាល់គាត់មិនដែររំលឹកនិយាយថាខ្ញុំចំណាយលុយខ្ជះខ្ជាយទៅលើការស្រាវជ្រាវរបស់អ្នកឯងទេអ្វីដែលសំខាន់ត្រូវផឹងបន្តទៀតបាទនេះគឺជាចំណុចស្នូលមួយនៃការឆ្លុះបញ្ចាំងនៃការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សនៃបណ្ដាប្រទេសចិន បាទសូមបន្តទៀតអាចនឹងបាទហើយក៏ខ្ញុំសូមលើកអំពីយើងមើលទស្សនភាពរួមទាំងអស់សកលលោកក៏យើងមើលក្នុងក្របខ័ណ្ឌអាស៊ានក៏យើងមើលឥឡូវយើងមកមើលក្នុងក្របខ័ណ្ឌសក្តិរះម្ដងសក្តិរះឯកជនម្ដងគេចំណាយឲ្យអត់បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំចែកជា2បាទ
tới lưu khổng bà chát như nắng, khổng ní nắng dừng khơi tha. Bà tê, à xô, so, mình thấy à cầm bút bút trên kê nắng, cứ Amazon, mà cầm hôn Amazon. ជំរាបជូនពេជ្រមាលីកាជាអគ្គរងនៃអគ្គនាយកដ្ឋានអប់រំដំដាប់ចែកទេក្នុងជាជីវៈចាឲ្យនាងខ្ញុំមិនបានទៅរៀនអីច្រើននៅប្រទេសក្រៅទេគ្រាន់ថាធ្លាប់ទៅរៀននៅសហភាពសូវៀតនៅរៀនជាជាគ្រូភាសារុស្ស៊ីជំនាន់នោះហើយក្រោយមកនៅឆ្នាំ2016នាងខ្ញុំចប់អនុបណ្ឌិតនៅសាកលវិទ្យាល័យភូមិន្ទ សេដ្ឋកិច្ចនិងច្បាប់នៅសាលារូលនេះចាអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺយើងបំរើការនៅក្នុងក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាវិជ្ជាជីវៈហើយអ្វីដែលនាងខ្ញុំចង់រំលឹកក្នុងបទបង្ហាញរបស់នាងខ្ញុំនេះគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការផ្ដល់ការជំនាញឬក៏យើងហៅថាការផលិតធនធានមនុស្សប្រកបដោយ ជំនាញចំណេះដឹងក៏ដូចជាសិលធម៌គុណធម៌ដើម្បីបំរើនៅក្នុងវិស័យការងារជារួមចាហើយខ្ញុំមុននឹងឈានចូលទៅនេះនាងខ្ញុំក៏សូមរំលឹកបន្តិចដែរដោយសារលោកបណ្ឌិតសុវិជ្ជាគាត់បានលើកអំពីការស្រាវជ្រាវនិង ការអភិវឌ្ឍនេះគឺជាយុទ្ធសាស្ត្រមួយនៅក្នុងការអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសនិងវិជ្ជាជីវៈផងដែរចាអញ្ចឹងនៅក្នុងបទបង្ហាញរបស់នាងខ្ញុំនាងខ្ញុំមាន4មាតិកាដែលមាតិកាទី1គឺយើងនិយាយអំពីក្នុងចំណែកនៃការផលិតធនធានមនុស្សប្រកបដោយបច្ចេកទេសនិងវិជ្ជាជីវៈតើយើងត្រូវមើលទៅលើយន្តការអីខ្លះចា សូមចូលស្លាយបន្តទៀតចានៅក្នុងសាវតានេះគឺខ្ញុំរំលឹករឿងពីរទី1គឺតកតងនឹងសេដ្ឋកិច្ចហេតុអីបានជាយើងយកសេដ្ឋកិច្ចមកទៅចែកនៅក្នុងនេះដោយសារវាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងថាធនធានមនុស្សគឺជាឆ្អឹងខ្នងអញ្ចឹងបើយើងប្រៀបមើលថាឆ្អឹងខ្នងវាមានសារៈសំខាន់អីខ្លះទៅដល់រូបរាងកាយរបស់មនុស្សយើងវាជាជន្ទល់ដ៏រឹងមាំមួយសម្រាប់ទ្ររាងកាយយើង ហើយដើម្បីចិញ្ចឹមឆ្អឹងខ្នងបានគឺវាមានសរសៃឈាមច្រើនណាស់អញ្ចឹងហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការផ្ដល់ការបណ្ដុះបណ្ដាលដល់ប្រជាពលរដ្ឋទី2គឺគោលនយោបាយជាតិស្ដីពីមុខរបរនឹងការងារឆ្នាំ 2015-2025ហើយនឹងទី3គឺគោលនយោបាយជាតិស្ដីពីការអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេស លើកកម្ពស់ជីវភាពរស់នៅសេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់ប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាបង្កើនបាននូវកម្លាំងពលកម្មឬក៏ធនធានកម្មជាប្រកបដោយចំណេះដឹងសមត្ថភាពជំនាញអរិយបទការងារសិលធម៌វិជ្ជាជីវៈផលិតភាពខ្ពស់ហើយនឹងមានលក្ខណៈប្រកួតប្រជែងសម្រាប់ការងារពេញមួយជីវិតអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំសូមគូសបញ្ជាក់នៅពាក្យគន្លឹះ 5 ដែលយុវជនយុវតីដែលត្រងត្រាប់ឬក៏ជាគេហៅថាកតាលីករក្នុងការផ្សព្វផ្សាយដល់ប្រជាពលរដ្ឋផ្សេងៗទៀតក៏ដូចជាយុវជនយុវតីផ្សេងៗទៀតនៅពេលដែលយើងចូលរៀននៅក្នុងវិស័យអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលចែកទេវជាជីវៈបានន័យថាយើងទទួលបាននូវចំណេះដឹងសមត្ថភាពចាជំនាញអរិយាប័ត្រការងារ ហើយនៅក្នុងអរិយាប័ត្រការងារនេះនាងខ្ញុំនឹងបកស្រាយនៅខាងក្រោយថាហេតុអីបានជាអរិយាប័ត្រការងារហើយនឹងសិលធម៌ជីវៈនេះសំខាន់ចាំបាច់សម្រាប់យើងជាបុគ្គលឬក៏ជាយុវជនយុវតីក្នុងការចូលរៀនធីវេតចាទន្ទឹមនឹងនោះគឺយើងមានផែនការយុទ្ធសាស្ត្រសកម្មភាពឆ្នាំ 2019-2023ហើយក៏មានផែនការមេមួយសម្រាប់ រយៈពេល 5 ឆ្នាំដើម្បីការអភិវឌ្ឍវិស័យអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលចែកទេក្នុងជីវៈចានេះគឺជាអ្វីដែលជាគោលនយោបាយគ្រប់គ្រងនៅក្នុងវិស័យអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលចែកទេក្នុងជីវៈហើយនៅក្នុងផែនការមេនឹងដែរគឺយើងមានពាក្យស្លោកមួយថាយុវជនម្នាក់មានជំនាញ
mui dạng tách và chăm chỉ việc bán đây tha ní cứ chi pê sạc cam dương để dương trời phơ tha đang dụ bị chôn dương cứ thời tầm miên chùm đi anh được nông luôn đầm bấy cho ruộm chùm nách được nông cả vì vọt xong cùng chiệt chà xong slide tọp tiến chà nó nông crop khăn cô dụ bài ní đá cứ dương ban tranh chia chạm khẩu vị say sầm rạp vị say ập rôm đỏ đạp chạy tiệc cùng chia chỉ vía om đòi pe sạc cam hay nó không pe sạc cam nó cứ dương biên dột ra sa chấm nuôn pram nó không nó cứ tì muối bằng răng côn đập hiệp ập rôm đỏ đạp chạy tiệc cùng chia chỉ vía tì pi bằng ri ca bằng nôm đa chấm nén đầm bay quan tro cô dục bay áp vọt xe tắc cách nó sừng cúm tì bay bằng răng hiệp chia đại cú rồi viên rọt nó ai cái chốn hay nó đầm bay miên thiên nhiên để ron đạp hiệp cả ập rôm đỏ đạp chạy tiệc cùng chia chỉ vía tỷ bốn ca lực cầm phù phổ quan áp bị bạc cách ập rôm độc đạp chạy tên chi chiết hay nâng trong cõi cứ chấm rung ca sai chiêu nâng nổ viên vọt bạch chạy chi ăn vọt cái này yết được sai này dương bên ca sai chiêu đái vận tai mình sai chiêu chi lệ khẩn nạ đôi adam đôi lô bận đất lại số bị chia đại lô dây pì ca sai chiêu chi lệ khẩn nạ tùm rung thầm chả xong slide bị tọt tiên chả nếu không cá thua tầm nếp cam, propon, ốc rôm, đọc đạp chạy tên hồng chia chi viện trên năm phí bọn đọc bổng bốn phí bọn mà phải bày ní cư dương miên đôi khi ông ăn lơ càng đàm chân bán đây tha dương miên dụt tờ xa chùm nôn pram nếu không nâng cha hay dụt tờ xa trong khói kê nâng cư chùm rôn ca sao chứ rưu nâng nổ viên nổ vọt bạch chạy kê tê nếu không dụt tờ xa tì pram ní đòi xa dương mơ khơi phí ca bị bọt này bạch chạy bạch chia có đôi chia sừng cung digital chân hai ca sao chứ cư chia chấm nội sầm khăn bấm phớt sầm rạp dụ bị chốn cai pì ca sắc xa đài bắt đầu đài sả lá có đôi chia từ tam cả lại nhờ đài quạt bẹp pon chấm muối cứ quạt ai sai chia đôi khuôn anh hay dương miên thôn thiên để sai chia sầm máy ní cứ sầm bồ ban này thay dương ai trà chia dồn ca chia sọc cọp bán chia hạt cọp bàn cha dương miên chia library miên chia anh cha hay ca sai chữ đơn đái cứ thời ca vịn dục tràn chân hơi trong kết tha trong control từ lơ ca vịn dục từ lơ ca sai chữ pro ấy cái này cứ dương ở toàn ban tranh chia sự cam phê ấy tràn lại lại tề cha xong cho slide tọt tiết nơi không này cứ niên trong xong rụm lệch tha đầm bay phật ca đồ phật đà từ đó bị chia po rót có đôi chia dục bị chôn dục bị tây dương cứ ca thuê tầm nộp cam và pon ấp rôm đọc đạp chạy tên đồng chia chi viện này cứ dương miền Kurdistan đại cho bằng chi ca chìm muối nâng cửa xuông ca nghe đồng đọc đạp chia chi viện dương miền sọc tầng ó ban đây tha chia Kurdistan xa thiên nạ xam sập bầm bấy Kurdistan ai cái chôn xa sập bốn hay nâng ông ca sập mạc cung mà phây pram đối với nè Kurdistan đang mở rộng bằng phần Kurdistan nó cứ chia Kurdistan đại phần đó ca bằng đồng đa chia dạng phê clay dạng phê vên chia phần ca bằng phần ca cứ dương biên nơi khăn ông Kurdistan ní tàng ơ ní cứ chia à vấy đại khang của xuống ca nghe nông bằng đồng đa chia chi viện dương biên chia rạch nà xâm phôn cho ba lót nơi khăn ông ca bằng chùm liên đó chia phô rọt dương đại chi ca bằng ca thôn thiên một núi muối sầm đạp ở áp vọt sông cùng chà đầm bay ao sông châu sài một tiết đầm bay ao ca thần địa côn lập hiệp tơ lơ ca đo ca đầu và đá chia chấm này muối nước non ca áp ba là cách cứ non niêm à kẹn dụ than ấp rôm đầu đá và chạy tên hồng chi viết đại chia sena thì ca pho cả xuông ca nghe đồng đồng đá chi viết cứ dương ban chia diêm chấm rôn ở miền Kurdistan và đó đã phải chạy tới chi dương cứ từ tua nơi cái hai tha ISO này cứ đầm bay thần nia pi côn lập hiệp này ca cột cống có đôi chia thần nia pi côn lập hiệp này ca một đồng bản đà chẳng hay là hốt đó phải chụp bón này không chấm nào Kurdistan ập rôm đó đã phải chạy tới chi vẽ sam sao phẩm bảy nó cứ dương miền mà phải bay Kurdistan tam nhập đó là lợi nó cứ dương ban pi tiết anh mà pay pram Kurdistan đại ban từ ca từ score chia cái hai thà ca cột cồn quân lập hiệp sang đa ISO này cha xong slide tọt
Nơi nông ca ốc rô mật đọc đáp chạy tên một chi vẹt cứ dương chạy chân chìa bầm bầy cầm rớt. Bởi dương dây bì bà bòn ruộng tăng múl, chạp bì cầm rớt tì muối đó cầm rớt tì bầm bầy. Chạp đôi chứ nơi nông bầm bầy cầm rớt ní, cầm rớt tì muối đó cầm rớt tì bầy ní, cứ dương hai tha sinh nhạc bắt bà chạy cái tên một chi vẹt. Chạp rư gò dương hai tì muối ní, bàn đi tha riêng được dạp bê khlầy. Chân xâm hẹp sơ để quạt bóng cho ca sực xa trong bàn chùm niên chạp từ bà cộp ca nghĩa cứ quạt ai cho mà sực xa nực nông Christian ốc rôm đồm đáp chạy tên nông sạc cầm một phiếp môi tiết cứ cạp sắp xài chà tệ tôn nông cạp sắp xài cọp khăn quân bột chiết cam bột chia ní đời xa dương mình sơ miên thạ bị ca cọp con nông ca sắp xài cứ dương bàn sắp xài nông cầm rạch mỗi đại mình sơ bàn tử lùm tử lì cha hay nâng phụng rừng quân ở phía Christian ở bộ bộ ní chiếp xét cứ tẹo tô nâng ca phụng rừng hệ tha ra chân à xâm phôn xâm nâng bàn đây tha cọp khăn cầm rốn cứ dương bàn sang song ở kia tràn nơi nông Christian ở bộ bộ đọc đạp chạy tên chia chi viết không chân năm phí bọn đập bộ bộ bọn phơi ní cọp cầm rốn dương hai tha chùm liên xâm mạc ca phụ quốc ở trên cứ dương bàn sang song ở kia nơi khẹt xìm riêng bạch đầm bông xoài riêng hay nâng phân bình để miễn tì tăng nâng tật thà là này. Chà hay phán ca mê để dương đại trong bàn rùm lịch nơi kháng đáp nâng cư chìa dùn là ca mối đam bây bà mà mơ rư có mơ tờ lơ tu sân ạ vị sai tờ kháng mốc nông dạp bê rạm chân năm tha ta dương trâu miên hệ tha ra chân à xâm bòn rục bò bòn giang mách tăng rưng tăng tôn có đôi chìa ca bằng rưng quân hợp hiệp, tiếng quân hợp hiệp cừu, quân hợp hiệp sơ, chà, nơi khăn ông này nè. Chà hãy xong cho slide bởi tỏa tiên. Tí bí ní cư chìa dụt ra xa phùng rí ca bởi đọc đá chùm niên đảm bây quam trô côn nhổ bài áp bí vọt xe tự cách nâng sống cùng. Chà, nơi khăn ông này nè đá cư dương miên sở cảm hợp hiệp phùng rí ca cho chùm mô chô riêng nơi khăn ông bà bọn ọc rôm bà đọc đá chạy tên hùng chìa chì vẹ. Nơi khăn ông bà bọn ọc rôm bà đọc đá chạy tên hùng chìa chì vẹ. Dương chạp dọc tăng phí, bàn này tha chìa côn hợp hiệp phong, chìa bạc rà màn phong. Hết ít bàn chìa dương thử thua ca tăng phí nì. Đói xa, nước nông ca ốc rung bà đọc đạp chạy tình chìa chìa vẹn, sơ hợp đại quạt bọc băng cho ca sạc xa. Bà dương ọt chạp quạt chôl nước nông tùm rung môi nì ca bản đồ mặt đà tế quạt ai nâng tư thua ca rư gò ai miên ca chọ lùi anh cái lấy nà môi đem mình chết phòl áo với chú miên đó sẵn cùng. Chẳng hãy dương thử kiên cô quát mà cho riêng chia chùm niên vẹt khlây cả đói vẹt vên đói tới 8 chùm nét đăng mưu lật than để quát miên rưu môi cô tới 8 cái hai tha tếp của xoá để quát trắng đầy xa nó không nóng của dương miên bắt đó chìa cái hai ca bật xa dục bó vẹt bó nâng đầm rõng tứ ca cho riêng hiện đại. Chà hay tí bí cứ sạc cầm một phía mới tiếp anh ấy thay dân phụng rừng sạc mặt phía cừu nóng đối nhóm chùm riêng khẳng đàm chân thà dân nâng chia dìm kè lùm ô bì mà bê tâm một bê nâng bê đẹp bàn bò miễn tật lọc bì khang cừu để quạt cho cầm sạc xa từ tâm Christian sạc kri thà ta dân trời phụng rừng bà thèm dân mạch tiết ai sọp từ nâng kè hạc thà bạ giá ca có đôi chìa bạch than càng nghe nông phê là bạch chạp bòn. Hay dương con nông bánh tốp sắp xài từ lưu ca sắp xài nông côn bột chiệt nông đài chà. Hay chùm nọc mối tiết cứ bán này tha dương nông phụng rít từ lưu cam bạch thi vật bơn con chiền. Bất mên bạch chạp bòn ấy cứ dương miên cam bạch thi vật bơn con chiền từ tam xã kia rưu sát thán hay lớn nông dương cầm bông tại xã lọc bóng. Thưa chương hai tha ca sắc xa đòi phải lơ càng nghiên ní nơi nông cọp khăn nây ca ăn vọt cầm rung đại dương hai tha cầm rung ân tiên ní phong đài chà hay chùm nói trong cao kê nâng cư dương bổng rí nơi ca lực thực chất có đôi chìa lơ cầm bua ca ăn vọt sắc cầm một hiệp ọp rung cây la sà lập bạc nâng vạp bà thoa nơi nông cầm bởi thi sắc xa ọp rung đọc đáp chạy tên nông chi chi vẹn. Sẽ cảm một phép đi, cứ cho rùm chùm này mùi nữ ở đài phát đo là ai đó sơ sẽ khá cam có đôi chìa nị sật để quạt cho riêng nóng ai quạt mình ở rộng thà cọc đáy chưa chế hay
ca để mà sẵn nơi sắc xa nơi nông Kristan ọc rung đọc đạp chạy tên ông chia chi vẹ dưỡng cứ chia tê tì pi rồi bỏ cọt chả được chứ này hai dưỡng bà cao tội miên chia cảm bị thi cây la xa lập bại xem xem vấn tay sạc cảm hợp hiệp ní ở đời xa dưỡng miên ở cái hai tha thạ vị ca mình cầm rất chân dưỡng thơ ban nông cầm rất ở tỉnh tuổi chả xong slide bà tỏ tiết chúng dứt ra thì bây phải dưỡng bằng răng phep chỉ đại cụ viên rót ai cái chốn nâng cả đại cụ áp vào niên ní đầm bay ao miên để ran phep nơi không cả đó sẽ và ập rôm độc đạp chạy tên đồng chí chỉ viện này không lúc đấy dưỡng miên riệp chăm chia ai cả xa cả tệ dứt niên ní đôi chi dồn ca này ca thưa cho là nụ sàn nã cách rôm riêng không cách sạp rót bát ca viên đại cụ cầm hôn môi chấm nuôn tràn đôi chia cầm hôn Ford cầm hôn ấy ní cứ sắp tay chia cầm hôn để bàn cho cách xã phận bạt cá tới tam cầm rắt Kristan hay môi tiết có dương miên ở dôn ca được non ca lực tất chất ở Kristan miên cách xã ca được trong ăn chấm riệp mình nâng cứ chia dôn ca mỗi đại dương cất tha tiền ca cho ruộng pì bị sai ai cái chốn đây xa nơi không ca ấp rung đọc đạp chạy tên chia chi vẽ không niêm tháp ban rót dương chia chia nẹp cột cùng chấm này ai cầm hôn xạ kia cứ chia nẹp ra pra pallet tập pho sầm đai lơ thôn thiên mình nú đại dương pallet nắng trong cào kề chân hết cọt đăng tha ta cọt trong ban đầm rừng ca bị bệnh chân chia dôn là ca mới đại dương sang phía sơn na hay cọt đôi chia cạnh xạ cả chà hay xong mưu tới slide mới tiết cứ dốt tới xa và thay mới tiết cứ ca lơ cầm pu và pon áp ba là cách lơ bị sai ập rôm và độc đạp chạy tên đồng chí chỉ viện nâng ban đây ta bằng răng sự mặt phiệt thân đặc nón nó cứ dương miên sự cảm phiệt tràn dồn là ca tràn tăng vị ca thưa cả cái hai tu sản cách sắc xa plap đô rồi viếng thân Kristan có đôi chia từ khang bate cai xem đôi chỉ miên bà tê chân tràn dương kê đại dương thơ cách hạ bọt bản ca này cha hãy tận tâm nâng đá của dương miên bà bọn cực rộng dương hai tha bọn bò miên ở vịt chia muối đại dương hai tha thi vẹt mì xin cứ đàm bay chong cực nâng tam đan từ lơ cạn vọt ca bà đo ca bà đo bà đá hay tận tâm nâng đá của dương miên cả nạ ca mà thị ca chiết muối đại cả nạ ca mà thị ca chiết ní miên sả mát phiếp chấm rô đầm nang ao tháp ban bờ đô bờ đà tiếng đập bờ muối có đôi chia tháp ban ở cầm hôn ai cái chốn hay nâng muối tiết cứ đại cụ áp hiệp vọt còn nơi không smartphone này cái nẹt camera thì ca chia bờ đà nâng trà xong cho slide bờ tọt tiết cứ yết ra trong cày cái này cứ chấm rối ca slide chia nâng đầu viên vọt bờ chạy cái tê chà nơi không dứt ra sáng này đôi nhóm ban ở rừng lịch vi khẳng đám thay dương ở toàn miền ban và tranh chia sẻ cam hợp hiệp ấy xuôi ra tới đây xa việt trời ca thạ vị ca trao là sầm rạp thơ ca nghiền đi hay ca để ra chia đến nước cứ vi nom ở miền ca đặc nom môi để cái hai tha ca phục công nâng chuốc nâng chai top từ nâng đầm rời ca tiếp xa ca nghiền chà hay xong cho slide và tọt tiết đối với này nick quan tài chi với đèn nhung nhung trăng rụm lệch tha pan ca sạc mà phep nơi không bị sai ập rụm độc đáp chạy tìm chi chi vẽ dương chín năm pi pon mà phơi mùi nó cứ dương miền pan ca ập độc đá từ đó sơn thị sạch dương dạng mới hay cái lại nick nhung miền ca hai lần tích tẹo tôn nông sinh nhà bắt tròn cua rồi có dương hai tháp bạn nhà bạn phải chạy tên hàng ai cái tên này cứ chia chấm nói snow ruồi muôi đầm bay thưa mấy ai thôn thiên mà nuôi dương nắng cả na dương phần lật ở nơi non cầm lật đi bán ban đây tha quạt châu ruộng nơi non ca chấm rôn cầm nắng sẽ tới cách ban tràn mình tên cha hay dương ai chui từ đó cả bị bọn sùng cung chia ban tràn cha xong châu sải và tỏ tiền lật tập hợp này ca bắt đầu bắt đầu sẽ mẹp năm phí bọn đọc bẩm bốn dương ní dương khơi tha miên ca ca ăn láng hay nơi nông nâng dương miên bò lương ní cứ xâm đáy lơ nỉ rì chân hai ở vầy đại chi ca chấp ở rõm rư có ca prôi bà rõm nơi nông niêm
niên khi ông chỉ thân đặc nom mới được nông ca ấp rong đập đạp chạy tìm chi chi vẽ dương khơi ca cho rung phan để ri cứ miếng cầm rạch tiệp mệt tèn hay dương chi diêm prapra group yết sa nằm bay thơm mấy tẹt tiền để ri ao cho rung được nông vị say ấp rong đập đạp chạy tìm chi chi vẽ hay dương kết tha giang hội na cọp an mở phay pram phi rồi này sợi tray đại tư cho rùm được nông ca bắt đầu đá chiếc xe cầm rạch diploma level ní đảm bây ai sẽ trái cho rùm được nông xe tất cả xung cung bàn tràn chà hay tận tâm nâng đá nhóm có sở bài chất ngay ní đại xa nhóm chia nửa ri mà nẹ đại mau bì khang vì sai ọp rùm đọc đá chạy tên chi vẹt đồng nàng ai nửa ri tu tơ hay nhóm khơi dụ vật chôn dụ vẹt nửa ri dân được nông ní khơi miên nửa ri phía tràn chắc nhầm sống khâm tha quạt nó chui sắp sai cả ốc rung bà rộp đá chạy tìm chi chí vẹt đó bà ôn để chi sơ sàn sơ rư có bà ôn để miên ca chập ở râm nông ca tờ tu bàn chùm niên cha xong slide tỏ tiên kháu bì lật tập hòl đại dương tờ tu bàn chìa ca bà rộp đá cứ dương miên lật tập hòl xem tiết hay không nâng đá những nhóm trong rụng lệnh tích thà nó không bị xây ốc rung đọc đạp chạy tên một chi vẽ dương dương càng nghĩa nó quạt bàn cho rùm khai thà chạy rụng lệch chỉ bọt bị sao có đôi chi sạch đáy đảm bây bắt đó phiếp chư chạy có đôi chi bảnh hà thạ vị ca cứ chỉ bảnh hà sử dụng trái môi của ấy nó không bị say thi vết bởi dân giấy bị ca vị nhục cứ vị nhục trái mặt bàn phơ ban của dân thở ca và lật thân thiên mà nụ môi đàm miên chùm nét chùm niên sở mặt tập hiếp ế dạ bọt ca nghe chẳng vì tiêm tiên ở miên ca vị nhục môi dạng thông nó không bị say này chả hay slide trong cõi kế ở trong quả trong bằng hai anh ta thi vết khen đủ anh ấy cứ chỉ tư sáu qua dân giấy ta cả ốc rung đọc đạp chạy tích chia chi vẹt cứ dương ách phở vầy ban tặng ổ xong bây tầm nữ dôn để trong phần 2 nữ nông xoay nữ cứ chia một nữ dôn để phần lật lãng đói nị sập dương để riêng nữ nông vị xay ốc rung đọc đạp chạy tên hùng chia chi vẹt cha xong ổ côn chia thamay một nông tiết đo rịp bằng đất sập hia để ban bắt đo kết dô ai niên nhóm chạy ẩm lệch nữ bỏ miến có đôi chia bọt bị sao để miên nữ nông ca nghi ốc rung đọc đạp chạy tên hùng chia chi vẹt cha xong ổ côn bà sông thay nó con chia chia lục sợi dâm bịch malika đại bà là thôi bọt bằng hai vẹt con đang côn tầm lai này cam độc đà chia chi vẹt chi vết côn dụ bài quan pia có đôi chia lục sợi có bàn sơn po đó là quan tro đó là ca sắc xa sa phiếu si chìm rơi đôi lục đặt việc không tìm mùi đại bà chia cách bằng top hai ba sông cột chướng ai đam bội sự văn đi, à kẹt này dụng rong này, à kẹt này dụng than phan ca này cứ xuống phan ca bạn xong chưa? Bạn xong một cuốn trên vong xong cục, ai đam bình đất sự phi cha sọc túi, bát thiên bình đất sự phi cam chí, xong cục ai đam lục đất lục sợi đại chia với mình nó có nông cách bị phía xa tộc mù này thay ní anh xông của rốt đom lục tiêu lục sợi nâng ôn bôn để bàn chỗ rùm phong này nó có nông cách bị phía xa tộc mù dương này thay khăn ní và chúng bách bộ sư văn đi chia kẹn giữa rộng phèn ca này xuống phèn ca đó xa tay chúng bách một bí sở tháp ban riệp trong phèn ca bà sống chạy tích thang nó không có xuống phản cá nó cứ miền sát bàn bì xâm khánh bà anh chạy bì xâm khánh mỗi cứ chia sát bàn mỗi xâm hợp riêng trong phản cá hay cứ xuống phản cá có miền sát bàn chùm nọ mỗi nông cá promo tình này đảm bày còm tốt đòi ca riêng trong phản cá nông cá sẵn chơi phong đài thì phần bát tốt cứ một bì kẹn dự thàn phản cá đại tử tùm tốt nông cá riêng trong phản cá đối với đời xa tại chúng bạn một pi tháp bàn qua điệp chọn phèn cá chẳng mật tệ dục bò bọc nhung đại nhung lược lang tẹt tôn tận nâng thôn thiên manu cứ chia chẳng khôn ngoan đại ca bồ tát sùng cung niệm pin này cứ bắt đầu tầm khăn tận lứ cách khát khao bằng phái nông ca robot rít rót tháp bị bả nông ca lược lang
nó không phản cá, nó không cuốn dụ bài xe xe nó mới quan trọng đòi cả bị vọt thôn thiên mà nụ và đại trị phát này xin khăn không cả bị vọt xung cung nâng xe tích kịch và nhưng dương tiếng ọc này dương tự school hai rì rõ thà bị bà cảm chế của bạn chặt tục thà thôn thiên mà nụ cứ chì mù lửa thàn dàng xâm khăn xâm rạp cả bị vọt xung cung nâng xe tích kịch bằng này và ta mùi than ấy miền mùi than ấy là dương lực là anh thà riêng rất thà bị bá ban chặt tục thà thun thiên nụ cái chỉ mùi than tầm khăn tầm rập cà bị vót sông cung nó sẽ cái này chúng nói tìm mua dương ai mơ khơi nước nóng chút ta xa chặt con nạ cà ti buồn bỏ riêng rất thà bà cảm chía nước nóng chặt được con tìm mũi mà xin chia ai đom lục tiêu lục rơi pon pon được ngon ban ស្គាល់បានអានយុទ្ធសាស្ត្រចតកោនរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាគឺយើងអាចទៅពិនិត្យមើលនៅក្នុងចតកោនទី1ហើយនៅមុំទី1មកដែលបានលើកឡើងអំពីការពង្រីកគុណភាពវិស័យអប់រំវិទ្យាសាស្ត្រនិងបច្ចេកវិទ្យាហើយនៅមុំទី2ការបណ្ដុះបណ្ដាជំនាញបច្ចេកទេសបាទអញ្ចឹងមានន័យថារាជរដ្ឋាភិបាលបានចាត់ទុកបាទលើកឡើង នឹងចាត់ទុកថាការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សនោះគឺជាគោលនយោបាយអត្តភាពរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាយើងដឹងហើយដែលលេខរៀងតកណាលេខរៀងទី1ទី2ទី3ហ្នឹងគឺលេខរៀងទី1គឺជាអត្តភាពដំបូងគេហ្នឹងហើយលេខរៀងទី1ចតកោនទី1មកលេខរៀងទី1នៃមុំទី1ទៀតដូច្នេះវាជាគោលនយោបាយអត្តភាពរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដែលបានចាត់ទុកថាការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សនោះគឺជាគោលនយោបាយយ៉ាងសំខាន់បាទ ជាមួយគ្នានេះដែរគឺយើងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាយុទ្ធសាស្ត្រចតុកោណគឺជាយុទ្ធសាស្ត្រខ្ពស់បំផុតរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាហើយនៅដើម្បីអនុវត្តយុទ្ធសាស្ត្រចតុកោណនេះបាទរាជរដ្ឋាភិបាលដែលមានក្រសួងផែនការជាសេនាការគឺបានរៀបចំជាផែនការយុទ្ធសាស្ត្រពលជាតិផែនការយុទ្ធសាស្ត្រពលជាតិនេះគឺរៀបចំឡើងឬក៏យើងអាចនិយាយបានថាវាជាឧបករណ៍យ៉ាងសំខាន់សម្រាប់អនុវត្ត យុទ្ធសាស្ត្រចតុកោណនេះឯងបាទហើយក្នុងអនាគតនេះគឺជាយុទ្ធសាស្ត្រចតុកោណដំណាក់កាលទី4បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងផែនការយុទ្ធសាស្ត្រជាតិដែលអាណត្តិដើម្បីប្រើប្រាស់ដើម្បីអនុវត្តយុទ្ធសាស្ត្រចតុកោណដំណាក់កាលទី4នេះគឺជាផែនការយុទ្ធសាស្ត្រជាតិដែលមានអនាគតទីឆ្នាំ2024ដល់ឆ្នាំ2025ហើយយើងអាចពិនិត្យមើលនៅក្នុងផ្នែកទី3នៃជំពូកទី4 ដោយសារតែផែនការយុទ្ធសាស្ត្រជាតិនេះគឺបានរៀបចំឡើងបាទដើម្បីអនុវត្តយុទ្ធសាស្ត្រចតុកោណដំណាក់កាលទី4ដូច្នេះរចនាសម្ព័ន្ធឬក៏ទម្រង់នៃការរៀបចំនៅក្នុងជំពូកទី4នៃផែនការយុទ្ធសាស្ត្រជាតិនេះគឺដូចគ្នាទៅនឹងទម្រង់នៃយុទ្ធសាស្ត្រចតុកោណដំណាក់កាលទី4បាទហើយ ជាទូទៅតាមការណែនាំរបស់រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានៅពេលដែលយើងរៀបចំជាផែនការយុទ្ធសាស្ត្រជាតិទាំងហើយព្រោះថាផែនការយុទ្ធសាស្ត្រជាតិគឺជាផែនការជាតិទាំងមូលហើយមានបញ្ចូលគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់គ្រប់វិស័យទាំងអស់នៅក្នុងផែនការហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែរាជរដ្ឋាភិបាលក៏បានបញ្ជាក់ឬក៏បានបន្ថែមឬក៏បានណែនាំទៅក្រសួងស្ថាប័នឬក៏តាមផ្សេងដើម្បីរៀបចំជាផែនការជាយុទ្ធសាស្ត្រជាគោលនយោបាយតាមវិស័យនីមួយៗដើម្បី អនុវត្តនៅបណ្ដាគោលនយោបាយដែលបានកំណត់នៅក្នុងផែនការយុទ្ធសាស្ត្រអភិវឌ្ឍន៍នេះចំណុចទី1មួយបន្ថែមទៀតខ្ញុំបញ្ជាក់ផងដែរនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សនេះមិនមែនមានតែប្រទេសកម្ពុជាយើងទេដែលបានផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់នោះបាទសូម្បីតែនៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗដូចវាគ្មិនពីលោកបណ្ឌិតពី ກະຊວງອົບຮົມຍຸບຍົນກິລາບານບັນຈະຄະຄະຫາຍຖ້າຄືໃນກົບປະເທດຕ່າງອໍຄືປ້ອງການຍົກຈັດຕຸກດັກຕືເລືອກການອະພິວັດທົນທຽມນີ້ບາດຈັ່ງອໄວ້ດາຍັງຈັ່ງບັນຈະດໍາໃບຈະພໍຕາບັງຫານນັ້ນຄືກູລດາວອະພິວັດປະກອບດ້ວຍຈິດພຽບ CSSDG ບາດປະໄຈອາດໍາລູກຈຸນຕຽວອໍລູກບົ່ນໆຕ່າງອໍບານສະກວາໃຫ້ គោលដៅអភិវឌ្ឍប្រកបដោយចេរភាពបាទគឺជាគោលដៅអភិវឌ្ឍរបស់អង្គការសហជីវជាតិហើយគោលដៅអភិវឌ្ឍនេះនៅក្នុងបណ្ដាប្រទេស
đại chi sự mai chức của bộ ông ca sắp chỉ chết nó cứ miền tuôn tí công ca ăn vọt và ăn vọt hay nâng châu rùm thu ấy sầm rạch bán cô đau ăn vọt bọc đòi chê được phiếm đi đại miền lạc cá thì chân nằm bị bọn lọc bằng mối đất nằm bị bọn sạm sập chẳng cầm chia dưỡng có chia sầm mai chức mối bộ ông ca sắp chỉ chết này dưỡng rì ra thập và cầm chia bán đại nhà chất châu rùm chùm này và ăn vót nông thôi xem lại bán cụ đào ăn vót có đòi chế được phiền sài gòn này cả chùa rùm đấy cứ đại chánh được có bằng hai chánh tam dạ cả vừa mua là than nỉ cảm mua than nỉ cảm bên này tha cụ đào ăn vót sản vót này sài gòn này hai bữa tối móc đâm bay ăn vót bán nông nông bữa tối cảm chía kêu thưa mua than nỉ cảm thưa mấy ở tư chía bình nhất mưa thà ta bản đà cù đau bản đà chậm nỗi đau suy chân nà co bỏ cù đau vọt bọc đòi chê được phiệp sờ nắng ta cù đau nà khla chậm nỗi đau nà khla hơi nắng suy chân nà co nà khla đại dương ai vô một ăn vọt nó không bát tiệc cam chi nắng giờ hai tháng mua được than ni cam nó không bát tiệc cam chi dương chẳng nó không cù đau thì buồn mà cù đau thì buồn thì cù đau áp vọt có bài chế được phía sở có nó bị dương thơ mùa thân ni ca mốc cô đau áp vọt và có bài chế được phía Campuchia và có cô đau thị buồn này cứ nì dương bí ca thần ni áp rung và có đòi quân nộp phía bà rạc bán nâng xa mà thoa nâng lơ cầm phúa ca lan vọt và phía sắc xa bình mùi chì vứt xa mà ra bà chế chung cực rụt và chẳng Campuchia dương có bà bán ăn vọt cô đã vọt bọc đòi chết phía sở có tạm dạ cả thư mù thân ni cam này hai tạm dạ cả thư mù thân ni cam này cứ cô đã tị buôn đại bẹp bọn tân nâng cao bà đồng bà đà thôn thiêm nụ cao bà đồng bà đà cao bà rùm này cứ miên châm nâng bào châm nôn bàm bí hay nâng miên sô chân nà co châm nôn đọc bàm bí bà hay nâng khăn ông phânay này cao bà rùm có đôi chia ca bà đồng bà đà này cứ miên rùm bằng chô chúng trong sầm đào từ lâu chấm nốt đào tiếng trầm pi hay năng số chín nạc co tiếng đọt trầm pi nó cứ rùm miên rùm bên châu tiếng ca ở rùm của mà tôi và cứ chấp đam pi mùi than bốn này ca ở rùm rùm tiếng ca sắc xa nơi bát tham sắc xa ca sắc xa nơi mật chum sắc xa ca sắc xa nơi đom sắc xa cào y đom sắc xa hay năng miên tiếng ca ở rùm bát chay cái tê bát chi chỉ vẽ hay năng ca bùng rưng nâng bẩm pon smart pep bờ bọc kêu phong này nó cứ cô đào thì buồn nó cứ ruồng mình châu tiếng ọ chẳng mình đây tha ri ra tha bị bài cam bị chia bàn phá đao ca dục chất tự tại chỉ sầm khán từ lứa ca bờ vót thuần thiền mình nói này ở dưng bỏ mà với dưng xua thả ta ri ra tha bị bài chỉ nẹt thưa đòi khuôn ai tầm nó được con miên sát hạ bàn nam muối chỉ nẹt từ khó trớc không cá bản đồ bản đa ca ở rum ca bản đồ đa nâng ca áp vật thuần thiền đúng này mà chỉ ca bất cứ bản thân chỉ dương như vậy một pi ca ở rum chỉ mu là than chấp bản đam pi ca ở rum của mà tôi hỗ đó ca sắc xa ca ở rum nêu tham sắc xa sum sắc xa đom sắc xa nó cứ dương đằng đằng ở khnề tha cả xuống ở rum dùng chun cây lá cứ chia thành bản snow muối chỉ nhẹ đặc nôm sầm rọp sầm buôn nâng ca ở rum bờ đông bờ đá nâng áp vật thôn thiên mình nu rồi bỏ cột má hay nâng dụ chun bỏ dường và bàn tay chấm nói mũi tiết đại dương miền chấm nạp róm hai đại lục xây đầm nang khang xuống càng nghe nằm bờ đông bờ đá vị trí vẽ cột từ tại bằng hai lùm ất năm pi này ní dương xua bằng chẹt thà trầm tay ca bờ đông bờ đá chấm nét đăng tu tơ chỉ mua than hai nâng cầm rắt mà xung sắc xa ở đom sắc xa nâng cày đom sắc xa nâng cứ chọc sọc cướp được cái cướp quan hai rồi nâu mà chỉ cá bớt nhôm thua bàn lư sang cả tha rồi bỏ đom bận đất sấp chia ông pi việc mình ông pi cá phía xa tóc mù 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 cứ bàn được là ông pi tha miến ca bản đồ bản đa mà chấm nuôn mình chăm bách đầm na ca ta mà dễ ca bản đồ bản đa ca rum pi thân nặng của mà tôi rồi hội đo đom sạc xa hai từ cào đom sạc xa thì còn bên tay
có miễn ca bản đồ bản đa môi chùm nuôn đại từ tam ca dù đang được cả châu chất rồi bỏ dụ bộ chôn nó bỏ dương nó bê đại quạt sạc xa chọc trăm thân nạc mùa là than chùm nét đang tu tâu hái quạt ai chùm mên chùm rơ bỏ quạt nông ca chứ rơ rơ vô ca bản đồ bản đa từ tam vì sai xinh xinh hạ tha ca bản đồ đá bà chai kê tế bà chi chi vẹn bà chẳng là ca bản đồ đá bà chai kê tế bà chi chi vẹn ní chỉ cả bất nát cứ cửa xuống càng nghe mà đồng đạo chỉ chỉ vẽ cứ chia tháp ban snow không cá đặc nom sầm lọp ruộng nông cá từ tu khóc nấu kho treo không cá rìp chấm đồng bà đá và nay đồng đạo chỉ chỉ vẽ này cùng bàn tay bớt sân dị dương bị nứt mưa từ nông ba được cá sập ngày này tháp ban snow chỉ tràn mà chẳng dễ tháp tháp ban chấm niên nông sai mà chỉ tràn cứ miên tháp ban bật đỏ bật đa đỏ bọc luôn mà chạy dài cái xung phan ca đỏ bọc xung phan cán có miên mình chạy mình đôi mũi cái tham mình chạy mình đôi bật đỏ bật đa phan ca nâng thể tệ nó cứ chỉ phan này mũi này ca bật đỏ bật đa với chỉ vẽ nó không phan này phan ca nâng thể tệ mà hay bật sân gì bình đất mới tôi không tháp ban xem tiết tôi chia cái xuống sệt cách những ngành thô miền bắc chiết than sệt cách những ngành thô thì cái chiết những cam chiết của miền chiết than nạp đồng đá hay nó cứ xuống sen tiết của miền này hay nhóm ban từ tua từ thay từ tua bọn miền bánh tha chấm nuôn tháp ban rót đập vào muối cứ miền ca bản đồng đá và chiết chỉ vẹn được chưa nè ca bản đồng đá và chiết chỉ vẹn đấy từ tam chấm nén từ tam sai nó cứ miên ca từ tu khổ trớ miên ca mà đồ đá từ tam sai xem và chẳng ở đây đại nhung trong lực làng được bền nít con là thà ca mà đồ đá ở miền chỉ chấm nén đằng tu tới hơi nắng nó bề đại dương riệp chấm ca nó bề đại dương chun bao dương từ tu ban ca mà đồ đá hơi nó bề cầm rắn muối bận chấm nó không chấm nén đằng chấm mồi than chỉ tôi tới cứ ca cầm nọ bỏ rỉa ra thai bá cứ cầm buồn chân nằm mà chẳng chọc cầm buồn chân nằm thì hơi cứ miên chìm rơ rồi bỏ dù chân bỏ dưỡng ai chứ rơ rơ chô rùm nó không ca một đồng đà và chỉ vẽ làm bây từ tu ban chìm niên hơi nâng thư ca từ tu ban chìm niên tam ở quay đại khuôn chô chất và rưu có miên chìm rơ không ca sắc xa chìm bình to rồi hốt đó hốt đâm xa khỏi là đâm sắc xa chúng nãy khi chụp này mua được cho bạn lực lắng có vấn đề away được kim chong room mặt tệ nước trong pin này cứ đầm rau cá chấm pua cá bồ đồng bả đà hạt ai bàn chì dương bên đầm rau cá chấm chấm pua cá bồ đồng đà dương ai cũng thấy này bị kháng đai mùi hái thá thôn thiên lúc cứ chia mùi than yang sầm khán cứ chia chăng khnóng sầm rạp cá phục vót sầm cung sệt cạnh mà chẳng bên này thá đám bay cô đau rồi bao dương trong cả vợ sùng cung sẽ được cái nó cứ chơi dương treo cá ở miền thôn thiên nút hay tất cả na dương treo cá thôn thiên mà nút cứ treo tầm miền cá bồ đồng ra miền cá thì vợ này hay chẳng đám bay đắc nom nâng rôm chấm nai cá thì vợ tiền tiề ở miền thân đắc nom mình bên thân đắc nom đấy tiền tiề tiền thân đắc nom tiền tiề tại mình trái hai có nó không bận đa bận thế cái chuyện lươn nó mình trầm tai thân đặc nom đặc mình trái với chi chun có từ từ tìm tia miền chìm này đăng miền thôn thiên đam bay rùm chìm này phải đòi chim mà tây dọ bọp xem xén đòi thân đặc nom đòi mình trái nông ca áp vọt bắt tay chia thằng này chẳng miền này tha tìm tia miền tiền thân đặc nom chẳng mình trái đăng chi chun miền sự mặt tập hiệp mà sự mặt tập hiệp nó cứ bị tẹt tông từ nữa thôn thiên năng ảnh thì bởi chí chôn là miền chìm nét đăng, miền thôn thiên, miền ca dù đăng khắp bố mà miền ca chân này bởi đất xem xe. Chỉ ca bất sát thạ ban rốt nâng sát thạ ban ai kì chôn. Nhưng dưới mình mến ta dưới xâm đá ta sát thạ ban rốt thì dưới xâm đá phong này thì lưu sát thạ ban ai kì chôn. Sát thạ ban rốt nâng sát thạ ban ai kì chôn cứ chia rạch chân là xâm phón xâm rẹp xâm rạp đầm nà ca nâng cực rộng ca nghiên ca áp vọt sát thạ ban nô hay rùm chùm này không ca áp vọt tế chiệt vì chia ra chân là xâm phóng này sẽ thả bán nó. Có phần tay, thân nạc đất nôm sẽ thả bán nó. Và trở miên sẽ mặt tập hiếp không ca pra thun thiên nực nóng, đại miên nực nóng sẽ thả bán này mùi mùi. Rồi coi bởi dương dây thả chiếc khi cọp khăn bởi tế,
nạn đặng nom bật tê nó cứ chia chia menu chia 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 nạn đặng nom muối đại miên sự mặt tập hiếp mà mặt hiếp cứ miên này tha tất cả đầu trên bàn dây khăn đan tất cả miên sự mặt hiếp cứ thôn thiên nó cứ miên cầm rạch phu bay đặng nom bản đa sát hạ ban rồi có thôn thiên núp xem xem nếu không tam sát hạ ban xem xem năm bậc sinh dưỡng dị thanh nó không sát hạ ban đi mùi muối và thiên sát hạ ban trầm miên thôn thiên chư ba lo muối miên chìm đất đằng chư ba lo muối không cả đặc nuông thôn thiên xem xem tiết là không cầu mà hoàn hai chữ ca bất mình miên trầm tai đặc nuông thì trầm miên ca chân lại bật cổ trầm miên ca bọt bài chia sẻ hay miên tu sân nạp vật sai về như ngài nhóm miên ca ai gặp hiếp hay còn trô tiếng sống từ việc mình lúc mình đất việc mình bị cái xuống ọp rộng dụ chân cây lá hay lúc xảy đầm nàng một bị cái xuống càng ấy có bàn lực là khá đáy thá ca sao chriều nâng ca bị vọt cứ dịp này mùi dàng xâm khăn đại chùm rung và chùm rung ở thôn thiên nụ miên ca càng lá miên miền cầm rạch cạn đặc phù lá hơi rùm chấm lá không cá áp bị bọt sông cung nước sệt cái cạn tai miền cá phù lá miền cá quạt lá mà chẳng nạn đặc nòm nó không sát ban mùi muối cái đôi chỉ dương dây trăm sát ban mà nạn đặc nòm nó không sát ban mùi muối nó cứ trời ta miền sát miền thôn thiên miền sầm mặt phía không cá prà thôn thiên mà đúng nó không sát ban nó bạc luôn miền cá chân này bật đất mình cả bật bài từ tan sự phiền cả chết đấy và sân phiền cả rồi chuyện sự phiền cả mình cả lịch làng thay thay ta từ cả thu cả bật bài cả cuộc phong nhà lồng đấy hai từ miền tu sơn ạ quên ngay mà tôi chỉ nói nếu về đại đặc nom tháp ban đi chìm ran hay viên đang rùm chìm này cả đặc nom cả áp bọt nó không rùm chìm này cả áp bọt nó không thể chết phong này cho nói tiếp đi trong sầm đau trong lực làng ở pi tầm đầu cả chúng nói bản đó đam bay rùm chậm nay không cả nông đồng nào can cả phải bỏ tháp bán có đôi chỉ bên thế chiến từ miền miền tây đam miền chậm này đang có búa miền sầm mặt phía bên nông miền cả chậm này được búa đôi chậm bàn được làng khang đàm chẳng thì mỗi dân được làng ở pì nặng đặng nòm bàn tay và sân chậm miền đặt nặng đặng nòm mà nẹt rồi có mùi chậm luôn tốt miền sầm mặt phía có bàn tay miền tây cả một vạn nông miền miền chậm này đang rồi có miền thôn thiên mình cầm rạch sao nhá, sát hạ bàn nó cứ có miền ca của bọn mình cầm rạch này, đúng chứ nhé? Sát hạ bàn thì mỗi mỗi cái tôi tại miền thôn thiên hay miền mình thấy là miền mặt tập hiệp nên miền cầm rạch này bị địch buộc phong này. Còn bên tai dương su thà ta thường mắc nằm bay từ tù bàn mình thấy là miền mặt tập hiệp buộc là miền cầm rạch này bị địch buộc này, mà đối với các cuộc vật các cuộc cơn các bà thôn thiên mà nó cứ chia chủng nội snow, xem ra các cuộc vật nó sẽ tất cả những các cuộc vật bất tịch chiết mà chủng nội bản to nhưng lực trong lực lang âm pi, bậc hết những đầm bầu cá, nơi cá bồ đồng bồ đá, các cuộc vật thôn thiên mà nó, nhưng đang hai than nơi khôn các cuộc vật ca ọp rùm đại dương ba bông đậm nà ca tam dạ cơ xuống ọp rùm dụng chôn cây lá nó cứ dạ bê bông bốn chân nám cứ chia ca cầm nót đồ bó rì rò thạp má cơ xuống ọp rùm có đồ chia rì rò thạp má thá cụ ma nâng dụng chôn mùi mùi nó cứ đậm râu aoi miên ca sạc xa dàn tách bình chóp trăm thạ tì bông bốn nó cứ chia cái chia ca cầm nót bỏ xuống ở rúng của đội chia rì ra thả ba cam chia tọ máu cứ dùng chân ai bên tọ ca sực sa nó pê đại bên chọc nó chùm sực sa tọ tự đom sực sa tọ tự cởi đom sực sa được chùm bàn được lại bị khang đam mình hái bên tai dùng chân một chùm nón ai xoay rô càng nghiệt vừa đợi sân chỉ cọt bên trong bên tọ ca sực sa chỉ bên tọ tiết nó pê đại cọt bên chọc ca sực sa nó không chùm này đang tu tới mùa hai tham bên đam bảo ấy mà tìm mối ai tha mò pi chỉ cầm rạch chỉ phìp robot quát quạt tiêm tiề tha treo miên chùm nâu mà quạt mình ai miên lạt phìp bàn to cá sắc xa bàn to tơ tiết mà chẳng quạt nông chỉ phìp robot quát cho quạt treo miên chùm nâu chẳng quạt tiêm tiề tha quạt từ
rốt chập tìm nền nhảy mối đàm bấy sắc xa dạy bị khlấy hơi quát ai thư cá rốt chùm nổ bàn. Tí bí ai tha dụ chôn là bỏ dưỡng quát hạ đô chia quát đầy miên cầm rất dù đang tiếp mà hơi bật to ca sắc xa thầm múc lên tầm múc rối tôi chứ nét quát chia tờ rô ca chập rốt chùm nền nhảy mối đàm bấy đầm bay sắc xa dạ bê khlấy hay rồi ai thua ca từ tù bàn chùm nôl đọc xa chi phép rù nơ bà quọt mà chẳng ní cứ chia phân ai muối rưu cơ chùm nông chùm nô chất đọc bò dụ chùn nông bà dưỡng ai đầm nà ca chi bình tò tự tiết nó khôn ông cầm rạch chi phép rù nơ bà quọt đầm bay hà quọt bầm pinh tam đầm rơ ca bà chăm thay rò quọt rưu cơ quọt mơ khơn tha quọt trơ tay phụ ca sức xa bằng to từ mốt đâm bấy anh ạ cốt về anh chàng ai rồi bảo cốt mình cũng bảo cốt đâm từ bàn cốt ai chi diêm rô càng nghe thư nó bê đại cốt bằng chọc càng sức xa nó cũng bảo bố hai nó khôn ông phần này mùi tiết đại dương trong dì em bí ca bà đồ mặt đá cứ em bình trầy và đôi chìa mình trai có đôi chi một cái lực nó không tha ban sinh tế nó bây giờ quạt phơi cà hơi quạt ai chưa rửa yộc cà phơi cà phong quạt từ tua cà bắt đầu ra vào cứ miền trà nát chấm chi chết thay dụ chân bảy bảy dương bảy chấm bắn cứ quạt ăn quạt nó không chấm nói nỉ mà nó bây giờ quạt mình chọc nè cầm rắt môi đôi chi thằng nè thân ái tập pi quật bài nhạc bát bắt chấp bài nhạc bát tớ quật châu phu ca nó không cả lại mùi chăng? Bắt đầu móc bàn quật chi diêm nó bây giờ quật bàn phơi bảy chấm nô hái quật phơi ca sắc xa chỉ mình to chăng quật phơi ca ai phơi ca nó bị thay hái hái quật phơi ca quật sắc phơi ca bị thay cho sắc xa nó bị dục làm bay mình to chấm nè đăng kia quật chỉ mình to tiệt ní kia chấm nói mùi lõ sắc xa từ tu man thưa ca từ tu man tại chấm nốt bàn tay thưa ca chỉ bàn to đầm bấy bàn từ tu chấm nét đang chia bàn to tiệt mà chẳng nó không chấm nói trong cao để chấm trong lực lái cứ ca thôn thuyền lúc cụp xong chấm mùi nâng ca buồn và chỉ ca bớt dương từ tu score từ học thiên tha thôn thuyền lúc cứ chia này dạng sầm khán chỉ chân khnóng này cả bị vọt và còn bên đấy có dương trời tai thưa ca bị nứt bị cha na phòng này ta sầm máy pol pot dương gì lang bệnh ai thà pol pol mà chìm nuốt cột cả đã toán này sầm máy pol pot hai bà hai chia pol này ca mình toán ai đăng bị bị vọt bọc pol pot này ta pol pot chín na hai cột sắc xa quạt bàn sắc xa, quạt chùm nét đăng cầm rất nà, bột bột. Quạt chi nỉ sất nó không có tìm bà răng. Chẳng mình đi tha chùm nét đăng là bỏ quạt, đưa có thôn thiên là bỏ quạt có cua đây. Tỏ hạt ấy bàn chìa quạt, tỏ lọ mò bà thế cam chi vĩnh quạt bà ca chìa rô bó mũi bà lại cụi xa. Nóng chi chùm nét mũi đầy dương trời tay, bì cha nà phong này. Ta dương trời pra thôn thiên lúc không tư đào nà, rồi không cầm rất nà. Chỉ ca bất thôn thiên mà nu, bớt sân chỉ dương prapra không pleo lo, sau chỉ đông pleo lo hai đam bay khư ca bị vót sùng cung nó bị đại chiết anh cứ chư ca, bớt xa sầm rập sùng cung, sầm rập đại chiết hai cái đồ chiết sầm rập bị phục lực từng bộ này, có vấn đề bớt sân chia ca prapra chìm này đăng lại từ tu ban bị ca sắc xa bị ca bị vót hai từ không pleo xèn và làm bay cùng tết chưa được có bom plan và tết chia từ với nước cứ chia chấm nói đại dương của đại chi huyền là phong đại tại bột bột này cứ chia chấm nói mũi đại dương trở tại sắc xa chỉ mi riên miền tiếng thưa ca sắc xa ta thưa ca sầm lặng mà nụm giang đôn đây anh ấy cứ chia chấm nói mũi đại dương mình ai từ tuổi bạn thì và chẳng thôn thiên mà nụ chia từ đầu ca chăm bay sầm lặng thưa ca đầm là ca áp hi vọt sung cung nó sẽ được cách cập bản tai, cụ thể chỉ viếng nó cả, prapra thôn thiên nút nó không plau được khó. Cả prapra thôn thiên mà nút mà không lực làm bị kháng đàm hơi tha,
nặng nặng nòm rồi vào sát tháp ban nơi được có thể chiết nó cứ trầm miên sự mặt tiếp công cá prai prà thun thiên nụ chẳng là không phải những cá prai prà thun thiên nụ cũng cứ tha nếp để thưa cá prai prà nụ cứ prai prà ở trầu chấm niên và chẳng chấm niên đi prai prà ở trầu ta phải là chấm niên bọc cọt miên cọt khang vi sạ có bên trái vô cọt một prai prà nó không phải là khan thân và nó cứ chia chấm nội để tại dương mưa thay vì mình trầm trầu chẳng prapra thun thiên nu ở trời chấm điên hay rùm tiếng ca lực thực chất phong này chẳng bờ sân chia cọt miền chấm điên khả năng ở cọt phượng khả năng đó hay run rồi có cút cung chui chấm run lực thực chất cốt ở thưa ca nó không phải đang chia bản to ca miền ca to su âm nát ở thôn nâng thưa ca chỉ crom chạy rồi bật sao thưa miền tây màu và nẹt lá cọt bàn sắc xa nó không bàn sắc xa và chọn nó không bật tê rồi còn nó không sắc cọp chia lại đây là bấy miền chìm nẹt đằng pinh luôn của vấn đề nó bị đặt cọt trên mặt trôm thưa cá cọt đau chìm nẹt đằng đằng tạc luôn cọt thưa cá tạc luôn cọt ớt chạy rồi đấy bật sao rồi có chìm nẹt đằng tới cầm càng nghĩa đại thưa cá chìm mũi thì chẳng mình đi tha vậy cứ tại lực cọt từng ở bên sân chia cọt mà bắt bằng rụt quạt tới cứ chìm nẹt đằng rồi quạt đại từ tu ban bị cá bắt đầu đã bắt ở linh tâm đó cứ chia cá mình bỏ xa thì bờ sân chỉ dưỡng thưa cá chay rồi đây từ bên máu mình men tai mình nuôi mình nẹt đằng vừa đằng từng ở cục này từng ở thì bờ sân dưỡng chay rồi đây khi này từ bên máu chìm nội mà chìm nuôn đại dưỡng mình đằng dưỡng ai từ tu ban chia pi một cuộc sến và hai chìm nẹt đằng đại dưỡng miến dưỡng ai chay rồi đây tới từ đó bình là một cô lên cầm càng như là bảy dương năm bảy rùm chậm nay vừa ơi lật Paul này cả áp hiệp bảy dương càng tai lo bớt sao tỏ tiền mà chậm nói trong cầu này để nhóm bàn lực lắng hai tha cả áp hiệp thuần thiền nụ này cứ trâu tai miên cả sáu triệu mà cả sáu triệu cứ chỉ cả sáu triệu năm bảy áp hiệp mà mình sáu triệu là làm nụ đi mà sáu triệu năm bảy cả áp hiệp sao chia đầm bay ở miền chia cầm nết chấm nét đằng chân này bật đất thay và hai khi ông tu score có đôi chia đam lục chia lục sợi dương bình nết mơ chỉ tu tới cứ dương đằng hai tha bật tê chiết na sát tha ban na bật tê chiết na đại miền thôn thiên mà nu lo thôn thiên mà nu cú cứ mình chập bạch tha bật tê nu cứ chỉ bật tê tội rồi thôn thế cứ bật tê nu cứ nâng miền ca đi chấm ra này โดยอาดอมบันดาลสิพิจารบานเลือกลายไปข้างดาวนึกน้องพิศาตกมูลบนบนนั่นคือประเทศสิงคโปร์ฮันน์ประเทศอิสราเอลคือจีประเทศปีได้มีแหล่งคันภูมิศาสตร์นั่นคืออักระมันล้อยังจะทำมันล้อนึกน้องประเทศสิงคโปร์คือโต้ผมพอดมีได้สมัยได้ทุกการศึกษาไหมอิสราเอลคือจีประเทศได้นึกน้องดับบอลได้วิลสันกับปันไตដោយសារតែធនធានមនុស្សបានធ្វើឲ្យប្រទេសនេះមានការរីកចម្រើនយ៉ាងខ្ពស់បាទដូច្នេះខ្ញុំគាំទ្រឲ្យគាំទ្រទៀតថានៅក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិធនធានមនុស្សគឺមានហើយក៏ប៉ុន្តែត្រូវតែមានការស្រាវជ្រាវនិងការអភិវឌ្ឍជាបន្តទៀតដើម្បីឲ្យមានការច្នៃប្រឌិតទៅក្នុងពេលអនាគតហើយចំណុចចុងក្រោយនេះគឺខ្ញុំក៏សូមបញ្ជាក់ផងដែរយើងមិនសូវលើកឡើងទេណាគឺការវិភាគថាវការអញ្ចឹងយើងគ្រប់គ្រងទៅលើការអភិវឌ្ឍយើងគ្រប់គ្រងទៅលើការស្រាវជ្រាវឬគ្រប់គ្រងផ្សេងផ្សេងក៏ប៉ុន្តែដោយលោកបណ្ឌិតខាងក្រសួងអប់រំយុវជនកីឡាគឺបានបញ្ជាក់ផងថាយើងមិនសូវបានយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើការផ្ដល់ជាសំខាន់ទៅលើការស្រាវជ្រាវទេបាទព្រោះថាការស្រាវជ្រាវគឺមានការចំណាយខ្ពស់ណាស់បាទដោយសារតការចំណាយខ្ពស់នេះហើយបានជាការវិភាគថាវិការគឺមានការមានការចង់និយាយថាដោយសារតការចំណាយខ្ពស់ហើយការវិភាគថាវិការគឺមានការមានកម្រិតអាហ្នឹងវាអាស្រ័យទៅលើថាវិការរបស់ថាវិការជាតិរបស់យើងផងដែរបើសិនជាប្រទេសជាតិគេមានការរីកចម្រើនមានថាវិការជាតិច្រើនបាទអញ្ចឹងចំណែកឬក៏ភាគរយនៃការផ្ដល់ឬក៏វិភាគទៅការស្រាវជ្រាវ
nâng cao bị bọt nâng có tập màn bị rối có mình chùm nguồn chả này. Bởi vì bản thân khả nông cả này đại bật tế đã miên thay vào ca chiết tạch tuốt và chẳng bắt đầu chiếc xâm khăn từ lưu ca chùm nai chiếc bật chạm dẫn và chùm nai chiếc bật chạm đôi xâm đạch đại chôn dự trăm tây bàn lưu láng hay thả chùm nai chiếc bật chạm cứ ọt ách cắt chanh bàn để cứ trở tay bắt đầu chiếc chiếc riêng rõ khai và chẳng sau khi ca chấm nai chỉ bị chạm nít cứ bàn dương ai bị phịch thảm cá sản xuất phước cá bị vót thưa cá sài chỉ riêng là cá bị vót nít đối chứ nè chấm nói trong cái cứ trong gì thà cá bị phịch thảm cá và sân chia thảm cá chiết ai còm tro bán cứ cua tai bắt đầu cá yếu chết tục đã yàng sầm khán từ lứa cá sài chỉ nít mà chẳng mà tệ bọc nhóm cứ bận chập trầm bận đấy chỉ trong cõi kim sôm thay nhau nào côn chấm pu rồi bận đất sập hè cam chi đại ban riệp chấm về cà pì pì sa tông mu sợi pì thôn thiên luôn nâng chẳng nòng cứ chỉ chẳng nòng để cà pì vót hay đại ban chơi nhầm nàng sung phan cà để rụp nhầm toát chùa rùm nông miền bắc tây nó bên này phải sớm một côn ba sôm thay nhau côn ai đâm hội sự văn lý đại ban được là ông pi côn yêu bài ăn tiếp tiếp từ lời vị sai thôn thiên mà nu hay khi nông nô khi bạn cọt sầm quan chia sầm khăn cứ ai đam ban sầm cọt hôn phong đá ông pi thôn thiên mà nu lõ nòm ao sầm công rìu chầm ran tí pi ca bị phết thạ bị ca sao chia ông đi chia cả ta sầm khăn na còn bàn tay khi ông co mình hiền ăn thà đi bài vậy bàn tay ông đá bàn chia bàn to sôm cột anh chơi ai đam đào ăn sàn bà thưa bạn bằng hàng xôm anh nhạt đỏ mà đấy và chia bà thấm anh nhạt kiếm bát xôm gặp phải cung bà sang group ống xôm group đó anh đâm đất phía cha sốc túi bờ thiên điện đất phía campuchia hay có xôm do cá này xôm group thay nó côn chụp bùa sẽ cái đây chơi chụp bùa so cho có và xã phía xã phong dùng chuột campuchia hãy thay em tiếng đó kể từ chỗ chùa đồn chiều cái nạn việc không mần ngày đi thay một tiết và xôm group ác côn anh đâm đất phía cha hay anh nhạc trong bát có xôm group đó lại đâm đất giang pới kẻ lịch hai ca này điện đất phía campuchia nâng chỉ đạo xôm bùa về tất cả tổng mùa dân ở bên này. Xong cổ rộp ai đám lượng tiêu, lộ lộ xây bằng đất sử phía cha, chỉ cả nạ việc khâm mân, nâng chia phía xe xong cổ rộp đó, thà bằng đất sử phía cha, lộ cổ rú, nâng nạ cổ bông tam tán, phong đáy, nâng tam bà bọn sọp xài. Mình tên tới môn lai ngũng máu, về là khơi, lộ biệt vừa ra cho tập thầy của nơi trong cõi và ở đây giấy mình bình thật sụp túi lộ miền xa ta giấy ở hết trong miền anh giấy giống miền làm chân được chia đá không một tay sầm đang muối thoáng ai đam lục tiêu việc không mình bị khang đáp lục cọt con trán từ lứa côn nhiều bài mà từ lứa côn nhiều bài bẹp con từ lòng say áp vọt thôn thiên luôn dường đi chẳng thế trong cách tha con cu mưa pe về liền tích tới chúng phải cho thấy chập mùm này bắt bằng hai anh ta cùng bắt chúng tích hay nâng sao cho bài bàn trái nâng nông bỏ được bọn này Campuchia thôn thiểm luôn là Campuchia dưỡng có đôi chía sao cho bằng niềm chía bắt bắt còm nè nâng nông bị xài chuối đó cả vụ vật thôn thiểm luôn nơi tế Campuchia dưỡng mà cái bát chia sẽ mà chất cả nạ cam cần nặng cam mát thì ca cần đào một rúp này xã phiền xã phong dùng chuẩn Campuchia hay pro hai chi ông vịt ca dùng thằng mũi ai squall rồi vẫn squall các bạn ta bệnh dễ bị ăn cô thằng cán phải chơi squall thằng ở khăn này mà cứ so con thằng hai nhẹ thôi cầm phiệp chỉ nhẹ rồi bắt đầu nâng điệp chấm cầm thi cô thằng cán này và hành tiết tiết dùng thằng dây thà mất bàn thời thương cô thằng cán bà chụp nay mũi nấy phịa bẹp quán nâng thì nó bọt ở bao dưới ngày này đây bà mình tên tới và thì nó bọt ở ngày này thông thông từ lì hay ai nhìn dây cho lại cái nạn từ đấy
bật bị sáu nâng cả nội vật trục chế và đá chế bị cay bật tết có tràn đấy tại trong chưa chạy tha rướng nước nông sọc mai vẫn còn biến tràn đây là dây chạy tôn thiên bản đi chẳng được sao trong ba con ấy chỉ ai dây ban thay chưa phải là tập hợp rồi bỏ đi tập phía đấy và trong tập tu sinh nhà bạn được vận đất pi bài nhà bạn cho quốc pi định tập phía pi sinh năm pi toàn bảy và hai chia nhẹ sẽ tới cái tên mình tên từ và mình men nhẹ chủng niên khang áp vào thôn thiên mình nội tề chẳng nhẹ sẽ tới cái chỗ chật tu lệ hay khi ông bạn thua hôn vợ mà chuyện luôn và ông pi tha tá than tập phía dương mưa tu lệ từ ao khnết tình tiết than tập phía thôn thiên mình nội dưỡng không ai dưỡng nơi nơi than phía chuẩn nội nà và tại anh nhà được chăm bát chập đau pi trước đây tịch sân đài mình tên là bị đại trôi được không công tịch và thiền là bật dưỡng đăng đăng o khăn ý thà đẹp nhóm chỉ nhẹ sẽ được cách chưa chạy thà thun thêm nút bật á vì chỉ cho ân khăn o này cả áp vọt sân cung chiệt mình là sân cung ấy mình tên chẳng sẽ được cách chẳng dấu bái cứ cục tật tập hiệp bằng o này cả áp vọt hai nước khăn o trước đây này cầm nán sẽ được cách cả ta pi đại chủng bòn hay cả ta tầm khăn những cái cứ cả ta mà đâu không tầm đòn human capital và thôn thiên mà nuôi hai nắng bị chạy bị chia hai đấy bằng cả ta pi tầm khăn miền ca sát xa chỉ cho ra nằm bấy bị chẹt cho cái này chỉ đáng mà rối điêu ta đại lắm cứ mà nuôi dưỡng ai cũng lật bàn bị cho ra chương mặt đàng anh ấy hai cái ta này mỗi nấy bằng cái bằng sự tập hiệp sự tập cách đại mà nuôi dưỡng nè thưa ơi vì miền can tái can lai là khăn ông là tự cầm thì họ tụi muối có phần tái bà dương sờ rốt tới chỉ là cái nạm macro ba này tháng là tập hiệp này là tự cầm khăn ông sọc trong bốn nắng vì hua vì bản toát đấy thì cái thà ai chụp bàn tại vì ông lấy cái là total production frontier bài chỉ ai nhận sẽ tự cách dục bịa nắng thế sắc xa mơ bà thay đi tới nâng xoay dô bà thay mùa bà dây chế rùm chân vì miên rương tra nó không tỏ tiệt hay cứ mà nơi nâng hai cứ xa bà chọc người bà chạy chết là bà cài chân ái ở miên cạnh là miên sật tập hiệp bà hay bà sật tập hiệp chỉ value ad chế tầm lại bà thay mùi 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 việc bán chía bà lật tạc cam sở rộng mùi bà bà tế mùi đại cạnh là miên sật tập hiệp tại miên cạnh tạc cạnh là bà hay dân tế dương mẹp khi ống vô tầng ốc này khi ống vô tha cả ta thân thiên mà đồ ni vì sống khăn chia chồng bong tầm mà đón nâng cục tập hiệp tầng ốc này đầm nạ ca áp hiệp vọt và tế chết tầng mùl và thì khi ống dây mến tầng mần tâm ta sống cung tế tầng sẽ tập kết tầng này vô bái hai tập hiệp ní chẳng ai cho nó bằng trắng ông pi chuộc chế có đối chia và đá chế phong này nên tam bật đa bật tê mua chùm luôn dựng đăng đuôi mà hơi ở vậy được cả là nơi trùng xây tiện này bị phục lộ từ xa cả ta mà luôn và hay chúng trăng bên tên tới đặt chia sầm nua hơi đấy tẹt tôn phành hà nè thật ta thôn tiên mà luôn bật bò bật tê mùi hay từ xa trong một vì xã hiệp xã phong dụng chôn Campuchia ai thà đạo tràn từ lời dụng chôn và cầm dụng chôn thật ta dân anh kết đấy chỉ po cháy đứa con chia bản đà xà thôn thiên mà nốt đấy chỉ riêng tiếp tiếp tới đại dân tài để prau biển đi mình tên đấy khả năng công tích thôn thiên thò mà chia mình đấy và mình cả chào xua ta thôn thiên thò mà chia để thì họ rải bệnh cả và anh ấy chia sầm nu để mình cả bỏ sai để chạy như thế nào chắc thầm nua nâng tờ đáy lắc trong xua ta chốc một thôn thiên mà nua ai xua thầm nua nâng ấy hay trong cách tha thầm nua đi dường đồng chia dìm slide đồng ọc nế nơi nơi trong cái ai ta trong đồng chia dìm slide mà thầm nua nơi khăn ông kịch bật chọc nơi bọt ảnh ra cùng một bọc nhóm hay nâng ai miên comment tựa comment bật thái vì nhạc chô rùm bà mình không phát lệnh dây vì chú mua bất tên bất chân nua nơi ả rạp mân dàng nẹt đai sạc cam, ai thua ai bật tê cả lạp chắc, mình đứng đằng này,
hay thôn thiên mình nói cái dây bị nẹt đại lời không buông là hô đó nẹt đại châu được trai chặt tơ vinh bà hay bên tên tới ngày ní bây giờ mưa từ lời cái nặng việc không mến cứ ai vậy ba chưa có chọn mà miền tràng khang ọp rúm miền tràng khang ai đam luôn tiêu vì ca nghĩa cái xuống ca nghĩa ai tha khoa muối khang sọc phìa của thôn thiên nước có thời dây bị sọc phìa đài bà tay khi mọi miền chúng ta đang khang sọc phìa đây dương đường dây kia tinh tiết thật tá bà dương bình nhất mới từ lơ thôn thiên mà nu dương bình nhất từ lơ cả ta ấy là bà à lỡ chỉ công ty rúm sầm rap bà tay cam chưa dương bà chân ai sống nó khăn nóng về thế chia là chạm cam chưa dương dương đang chỉ rúm tha cả ta thôn thiên mà nu nấy chia chỉ cô đai trong bong ăn tập phim bà thì bà là bà ăn nát muốn muốn cứ dương dây làm phí tắt lớn phơi mà nu mình rằng à lấy đồ à cứ mà nút tắt lớn phơi mình à mà nút lấy tắt lớn bà cứ mà nước tim mùi ăn tập phim nơi cả ta buôn đang cả đái có phân tái chỉ cá chạy đập prai khai này cũng rất ăn tập phim hay khi ông tập tại ban sẽ đạp bắt bằng hai như là bò cơ xuông sẽ tập kịch nơi sẽ phía cả bị sập đam môn đấy làm pi pon mà phải bay hàng một nước con nó cá ấn thải bị cà, sản phẩm bị sai ập rùm, bị sai ập bị vọt thôn thiên đối với năng đái. Ta mà dạ cả lời cầm buộc con là phiệp ập rùm, cả bản đồ bản đào chủng nhìn vị trí chỉ vẽ năng phải chạy cái tết cục cầm rật, ní chia clear rùm để kiểm tỏ sàng máu, tụ bay thải dương cấp phong tế, thời miên tôn chủng nai chỉ cho ra từ đây bốn cấp tế địa thải bám bản trao thì bản trao thì. Cả vô cho tục đạn nên không cả áp vật thôn thiên mà nô bà hành chứng chống quả đăng đấy thật cả làng của má nên không trong này thay vì cả chiếc không sai áp rốn quả đăng thật cả mà cả chiếc cái chọc rốn này cá trong này là bò rọt dướng bò chiết dướng từ lứa vì sai thành cung một cạch bà ba dướng thì giấy chiết tua lê bà chôm xôm chuột ăn về thì cá tay chôm mũi chôm thích ăn pi tua lê bị chia chun dưỡng đọc mùi liền nhã về thuê chuẩn bị pi pon đọc phần bốn đọc pram liền cả la nhưng xong dây lệnh mùi xuống trăm lấy ba chục bắn ai tham mà phải đọc phần mùi liền nhã thì cho lệnh mùi tại đây là hai bà dương dây pi crom mà dụ dọc dưỡng tệ tệ cái do cô đọc phải am bực trong khó chui cay trong khó ai đom chơi một cái hàng xuống phan ca phù quạt chia mà chả cầm sợi ca thôi lại thôi chuẩn bị chuẩn rươn bà vì ảnh dụng sôn đó đọc pram chứ lắm cứ miền roughly lịch mũ xam sắp biệt rồi bà vì đọc pram đó học sập cứ học sập biệt rồi bà học sập biệt rồi lưu tịnh tuổi và chỉ học sập biệt rồi hay lưu học sập chứ lắm cứ bà hai chữ đọc biệt rồi bà này bây giờ giấy bí chỉ chuẩn luôn chứ bài là mang này thôn thiên mà luôn này sọc dưới cái này bà hay đấy là dân kết than nè đại chi và chia chun sạc cam năng ấy cứ pí nè học sập rồi năng ấy pí dụng đập pram đó là dụng học sập bà cứ nơi khăn ông crom nick ai đã crom nè sạc cam này bà active population này cứ nè đại nơi miền phía mòm toa nè từ châu rùm toa nơi khăn ông sai thằng vạn là sạc cam nè co sang chiết nè ai group và phê thằng ông bà bởi học sắp hiện rồi nhưng kết mới tới không thể nào đọc của mỗi liên áp và hai chữ đọc liên nạc đại chia phải chia chôn sạc cắm phải chia chôn cam chia sạc cắm cho ruộng đời to không cảm thiết sự kịch hai bởi dương mơ ai dụ chia một chúm nơi sọc dưỡng phải chia chôn sạc cắm miên và phân năng phải chia chôn vây khmê nên mình cả lăng nên mình cầm lăng về nhà mình ấy chớn thật ta miên chủng niên ấy khá là không thì tiết dừng vậy thì phong ra thật chủng niên ấy kìa chẳng tế mà phải xam sập cho năm tiết dưỡng nơi tế miên lạc nạp của bà chênh bởi dừng dây âm phí tất tập hiếp nấy thôn thiên mà nô bà hay chúng xôm chủng niên phong này vì crom mà nô đại hai thật sạc cam đọc phải âm từ học sập cho năm đi bà đọc pram tới 30 năm miền bà 20-30% rồi bà
hai ba pi đập ram tới sai sấp hai sai sấp phía rồi tam dùng đấy hai ta dụng chốn đó nè và sai sấp phía rồi chả ăn chất bẹ cả đá và dân ba pi sam tập ram từ hai sấp cho năm vĩnh cứ chieng hai sấp phía rồi không biết mệt và mấy khi ông về pi tu lệ nên mua mua số trà mà lấy về vì quân ở phía thôn thiềm núi dưới bên quân phía bị mạnh. Sầm rạp cái nhóm ai ta kiểm chấp anh gọi tập bay ấy. Sọc của phía cả áp rốm nâng cao bên cao nhiệt vừa và nâng về vì quân ở phía nên thôn thiềm núi ở lấy dân mừng ở khnề. Sọc của phía tôi không bị chạy bị khang đa mấy trong bọn miền trung niên khang sọc của phía thế hay có một tại thời kết cất tăng vì nó không phù bà sau đó đây để dựa miền đồng nàng khang xuống cả ba đứa con đẻ chung niên để chui cất cái niềm pì đứng đi tại chỉ riêng tầm khăn bên tên miền ca sai chưa chán nè đấy cả đi lụt lo tăng pì chập tay chập cầm nát để không phù máu vía đó là thì phố đó cả đi lụt lo rồi bỏ bục cô rồi bỏ mình luôn đang ánh cài màu bà hay những anh vậy thằng ở kia bán bạn hai bẹp quan ở sọc của hiệp dương ní hà rô bật thăm và sẽ va sọc của hiệp xa thiền nạ anh là may cả bà cường nhiên sọc của hiệp lấy chất rất tài rương sọc của hiệp này và tay again khi ông ở trung nhiên khang lăng thế hay gọi miền bàn xài chiều tới lời rừng này cả ta thì biết cái cao rùm và thôn thiên mà lúc mai dương bởi chỉ tua lấy nẹ để che xó ạ cả chốn cứ chỉ tua lấy bay sập bầm bay phía rồi chiền và bay sập bay phía rồi chiền và tha trai mình tên che xó nếu không đăng ấy cứ nẹ mình chọc bạn thầm sát sa sam sập ram phía rồi và tua lấy nick trong sông đọ sang chỉ bị khang cái xuồng ập rum thế mà chọc bạn thầm sát sa miền sam sập môi phía rồi chọc anh lục bị chia lấy miền mà pay bầm môi phía rồi chiến chọc vì chia lấy tại bay cái việc của môi phía rồi thế chọc tại nhà bắt hai bay phía rồi đấy chọc master bộ cho môi doctor degree nhà bắt tại nhà bắt cho phù năng bản đất xôn cái việc của môi phía rồi nhưng mà dương giấy tha bậc không cùng vật một đồng sạc xá thôn thiên mà nô dưỡng bộ của chỗ khía tại nhà bắt cho phù hay doctor nâng cao doctor tiết cứ miền và hai chuyện bay phía rồi cả là bà kịch chỉ tu lấy bà hai chỉ chiên cả lá liền nè bà chiên cả lá liền nè hai group mục vị chia thằng ở chàng chia xa sông cốm nó vị chia xa bật bà nhóm miền tu lấy mình chỉ nuôn tại toàn lời ca thì chỉ tách trong ai chuẩn bị chun chỉ lệnh mù bàn để ra trong bẹ mộ xây tiết hay cho bẹ pon chỉ mỗi ca nghe nắng hay việc không được hàng đám của miền xuôi đây thằng mấy tách hai thà nè vị chia xa vị chạy vị chia bà nè chia xa bật nè bánh trái chia đập buồn chùm niềng hay là không năng ấy tam ca và mô tân là nấy ở phía sát ban đại bẹp quán tàng cơ xuông một tì xa thiền nạp hồi dưỡng sát ban đại bẹp quán chất sai sập sát bán bắt chụp bán đi tù lệch đại dương miên là không đáy cứ nẹ vị chia xa và chạy vị chia nơi cam vị chia dưỡng miên chương mà mơ nẹ và chạy trên chia đập buồn một chùm niềng trong dây mình chiêng mà mơ nẹ ní cứ bại nhà bắt bầm bay pon pi rồi bại thầm nẹ ai hay master mà pon bầm buồn nói chiêng bà doctor miền bầm pal rồi bại thầm buồn hay doctor khang sọc kha bị báo miền chất mà pon nẹ đài bà tên tôi lấy nhà toán cục quan toán chọp ấy bà nơi ai tôi lấy lương đăng tiền hay bệnh dây dịp hiện rồi cứ nè đại miên chủng niên khang vì chia sạc và chạy chia ní chọc mau bị khang thui và dí cứ là hô đo chất cay sắp vào mũi vừa rồi rôm đang chọc nơi không sọc thôn dương đại của dương là gì đấy mà nhân rốc chọc bị rốc máu tập bay cái biên bờ vừa rồi bữa ăn rết ăn ban mũi vừa rồi phong và ní chia tôi lấy tru tru ông pi sanh hiệp thôn thiềm nô dương hay kim cát tha
tua lệ đại chúng bà hạ chùn ấy cứ chia chủng nôn mỗi cái lang hay khi bát không niêm chia sám chấp cần đá này xã phiệt dạ quan dụng chôn cam chía tại miền đọc ca ban và say chụp chủng mùi nâng ai tháp ôn ôn để cho quạt phiệt chơi từ điện và nhà bát cho cú cai bút tết quạt tay nhà môn môn chơi những quạt màu sầm tay ca cua sòng chủng mùi ai đom bát thiên xã phiệt dạ quan dụng chôn cam chía hay bị một trăm năm từ một trăm năm khơi tha chỉ tăng đắng nhà từ điện vô sinh nhà bát bài nhà bát là bài nhà bát tròn cuốc không bị say bị chia sạp bật nước miên miên cà cà lang và miên cà cà lang tràn hay trong cái thanh nít chưa đường trời nít chưa đường trời nè cái xuống ấp rốn co cái phong này thôi tới từ lớn mồm đằng đây và hết ấy những mưa từng ở cái nia việc mình khang đang lúc miền xa một pi đường cô nhiều bài để bẹp quan chỉ tràn hay khi nông ấy cứ cô nhiều bài em pi cà bị vót bị say bị sạc cảm những trong phước bị bất tật cắm mua lợn than ủa ra cắm rồi bỏ cam bị chia dương và diversification và thương mại cũng ao dương bắt đầu tại từ lơ mua lợn than phần lợn cam tại mà mốc bị mốc vì ai risky nó pe đại dương bầm ra ao chi xa cây một tiêu tiêu hóa dương dễ làm pí cá phần lợn không liên bẹ vì nhà phong sản phẩm cá non chành hay tại nhà cá là cái mình chăng nó pe đại vua nó kia này ao toàn là cam chứ toàn cam chứ dân dân thử chế bầm lấy con ai áp phí vót con ai cũng đáo tại lưu ca phần lật cái ai mà thử xoay như rốt ủ xa cam khang electronic ủ xa cam thun được xung thun hôn đi chợ đàm hình tâm nâng có thử vừa bị bật cam thi xa này mình tâm tay đáo tại lưu thi xa đại dân miên cửa lò máu thử hố thi xa thay bật thay em tiệt vậy bật nâng xuống tại vừa chạy xa đánh sao chụp cho mùi nâng ca rốt ở toàn nâng ca bẩn đô bẩn đà bẩn đô hết ở đà liệt thôn thiền nô dương bẩn dưới đường xa mà nhè bà thì tiết dương phía sang ở cái này chung kết tha nhạc sẽ đạp cô đại vô nhóm thằng ngày ní bà hai kia bong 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 chờ anh chiêng buộc cả đại việc không bắn hay là cừu nạ cừu ai tha bà kìm dây chỉ lạc nạ chồng buộc bếch mình chụp bùa lục quân đại cứu đại cứu chụp bùa bom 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 chia giúp với chôn đôi khi nè bà vì sai mũi tiết đại khi ông dạy mình bày quân đội hiệp á cứ cá thưa cài dương sầm nắng ngày nay miền lục tiêu bị khang cơ xuông cài nghiệp đọc đào chỉ chỉ việc sầm khăn á cài nghiệp hai dương tay thành dây ba nhà job mismatch liên job hai đất thưa cài na ban thưa cài hai thưa cài không chấm niên rương tràn bà hai chấm chưa chạy ta cơ xuông cái xuống ca nghiệp đồng đào chi vẽ lộ bán thưa ca nghiệp cho đoán này tại đã thưa này ta khó nhưng chìm phót đây bà hay sống khăn dựng đăng thà nằm miễn ca nghiệp cho đoán thì đã thấy thưa hay sở bái chất nạ xo xo có cơ xông dọa ca nghiệp ọc côn đào cơ xuống ca nghiệp đồng đào chi vẽ tam dạ lộ cung tiêu việc mấn đại tay tại đo cạnh xã ca đào xo xo có bà điệp trăm thì cam phiếp tại bẹo quán chui bằng pinh của vạc hạng khi tập vinh tập màu hay đôi khi đây cho mùi cái xuồng ập rôm dụng chân cái là cứ dương bàn dạ ca như chất nhất không cố đai tới mùi không bánh hà này thì tiếp một sau máu khi mình xông dọ ca rải đạp mình tích thật sau sau có bàn phơi khá chặt to nắng ca co sang tuần thêm một năng và ca nhiệt vừa bởi dương mơ chỉ tu lệch để khi ông dạy mấy công mà nu dụ vì đọc pram từ học tập á nè tại hai ta sạc cam á cứ miền ca nghiệp phước 80 chất 82 phía rồi cho đoán nhưng chia tu lấy mùa đặc phố hay không dần áo nâng nhạc phước khang vì say cả sĩ cắm miền chiêng bẹ cả đá 25 phía rồi hàng của xa cắm chất mà phây phía rồi mà đọc mấy phía rồi chiếng xe va cắm mà phây và mùi phía rồi chiếng nhưng mưa khuyên tha chia ra chân na xâm quan ruộm này cả bánh chạy cầm lăng phô lạc cắm đấy nữa hai chị toàn sai to bẩm mán tới vay được trong giềng pí bị bật cam một xà cam này bà toàn này buộc cả sự cam sụp cùng làng buôn cam nơi chiêng bẹ cả đá lượng lên tại giếng phơi tùng nước cam bị say cả sự cam đá việc sạp chóp đời to chỉ môi nắng cái hai tha u sa hộp này cho cam industrialization hợp chạy kia tùng nước tại toàn nó bánh hấp chạy chia xa phần lật chi khuôn này, sai chiếu bậc cấp bụi khuôn này, bản năng cứ cả cam
đại là upgrade tới chia cùng đất mũi tiết nắng cứ vì sai những cái là bẹp bòn kia bà tại bữa tour lấy bảy trăm bòn này dương miên đấy cứ mình toàn xài to về kiểu anh dạy bàn chân chuẩn đất mũi tiết này là dương cua tại dạy ông pí ca miên ca như thế này kiểu anh ta chỉ chuẩn đất bảy vùng cái chỗ ấy để toàn thôn thiên như này cứ nẹt phớ chấm nạ sóc rồi còn nẹt đây mình chấm nạ sóc đòi khó cho bà cái cứ quát tới tam dạ công trá tới thứ ca cài một tí mình chàng cua xong đấy là lấy hay lôi được con bộ vợ cho sọc với cô có cua con xong con này bà ta vay đại khi ông như vậy ní chúng chưa chạy tha again cái xuống ca nghe ban thứ ca nghe trả ơn chỉ không niệm chỉ cái xuống tập tu vận tốc có vận tải nhưng miên khi tham miên vào hà sa trả na vay vào hà ta lơ đường nè ta ao mình ao không ai dương từ thứ ca chia sẻ co cái ấy mình chẳng thế mèo chống nhưng mình chẳng thế tới bậc cai pin lối à vậy thì dân bản chúng đi bà khi mà đăng than nè từ thưa ca to lắm còn là bà phần má được còn cái thả năng chiều ca phần má này cầm tay thì đẹp nhóm chiều ca mà pay sang rồi cho năm muốn dương tay thì vậy và thế chất khang dương và cai copy dương hai đấy à copy đang bạn không chọn và thay mối thiết với chia bông chia sang nhiều bài mới đó này chạy thao reverse engineering vị phạm cam tại tập lập bà ru copy hà lấy bát tê đại dương tha cái copy nó cái chép lật khuôn kế do mình lụa dương là pra tràn chắc đôi khi đấy vốn là co cây bát tê đại từ nắng cứ quát thấy tại từ upgrade skill luôn anh ban lôi hái upgrade bát thay tiết bà upgrade trong lưu thì ho mùi cho chật tự để sạp to lắm trong nào tôi sẽ kết mùi tới của rế chú bôn mà nẹ quát chơi từ bốn chú bôn là co sắp sát hay cài mắc quát bị chạy ra đòi xa tay bầm nâng chỉ vật bọc quát quát chê quát lùi mơ kế xua kế ôi kịp hạt bà hai tới quát chê xa cặp đáy cặp bà lắm phù industry nơi của rế thông mối cứ cặp bà đáy mà tắc ấy vẫn cầm mẹ hay do xa thơ mất ôi đáy nắng xa tới trên chỉ sạch mùi à nắng chùm niên hay quát vọt cái đấy cất lùi mà khai quát rồi bàn rộp bọn ai đó mờn hay on call mẹ này nà chả ta hay quát thơ bà này né? Hay sọc máy dọn miên đấy quát thu luôn anh ấy quát chia hoa tụi mùi đầy dương tha thở tái thời điên thôi bị kế bàn lùi hay bàn chùm niên máu sọc dương vinh ní chùm cất tha chia tất tập hiếp chạy sài mà chẳng nuốt đại dương cho lòng bình tráng mơ tờ lứa than tập hiếp đấy thôn thiên một lúc nơi nơi dưỡng bà hai mình khơi nhạc thì một lưu nhạc một con cua hải cái ta chẳng bay để khi ông dạy mình sọc tập hiếp cả ốc rôm nâng ca miên ca nghe thưa ní cứ chia cam hiếp trong bong rồi bò so so cho cò bà dương ban thưa ca nghe tại bồng pin chui bồng pin mình thay tại cái xuông sầm mấy có đôi chia ra tháp bị bán hay dương miên mô tận áp hiếp hay xong bà to cho rùm hay không có cái này có xong ọc quân đó phong đai đó có xuống ọc rùm dụng cái lá đài tay tay bắt đầu cách xạ cá hay ban thư ca rồi luôn lo nè bà sẽ cam một hiếp bố sẽ cam hiếp tặng bay nít xuôi vô lên so so cho có thư ca chỉ mua dụng chút làm bay bầm ráo ai bị giao dụng chút bà hay bị giao dụng chút làm bay ca dụng chút này chứ bay thả buôn đó thay mũi tiết thì mũi thằng miên sọc hiệp lò ban sọc hiệp lò hay thằng miên cao rôm lò thì nhà bạn can được pu sờ la can được lò mình chăng còn được hiệp lò muốn anh can được sao ban cao rôm lò hay miên cao như thế lò vẽ khai pu thằng nặng pu và ban thằng bay thằng hay à thì buôn này so so co chủng rôn đấy cứ cả chạy đồng lệ từ vinh bè đồ mình nhạc sĩ ca chạy đồng lệ cho rôm co sang thằng cung được lò khnì ni hai cứ chia tất tập hiệp mũi này cả áp bị vọt thôn thêm một lúc và cọp đói thì ra tập hiệp chạy sau đây tới tám cái hai tha pan ca nghe này mùi này mùi và nhóm mình biết pê chá là bay lùm ất tay lơ chấm sao mà này thì rất sung túc tay lơ à vậy đây chia sẻ cam hiệp soi soi co thế có phần tay trong chuẩn bị hàng đám cô sang cán chia cam phiệp volunteer đó thôm muối đại chủng rối nhau ấy dụ vào chôn dương quá tất thơ toàn bố đại khi ông dây mấy nhá
đáp việc cho mình toán. Sau rồi có thưa chỉ mua dụng vật chuẩn, mình thưa sầm rạp dụng vật chuẩn đấy nè. Bạn chẳng ao dụng vật chuẩn cho đúng toàn. Thưa toàn mà, thưa bê đặc thôn anh khai chỉ nạn đặc nôm kế việc bạ phần màn. Bạn, ắt ao dụng vật chuẩn dưỡng trăm tật tuôn phó này. Thầy thưa con anh, cùng nất đôi đào miên ấy, xin áo máu, thưa tặng ọc này. Bạn, hay nhung kết ta, áp hiếp khó khăn nên tầm mình tích gì. Thưa chỉ mua hành thưa ao nhưng, bố chung lưu cho ra nè, dụng vật chuẩn dưỡng vậy. Khi ông ăn miên học cà tì, khi ông mình tới ban phát lo cà tì, mình thì riêng giờ la tầm muối, kêu tầm muối, cam vịt thi sắc xa tầm muối, hay đấy mình nhẹ lệ muối, mình nhẹ tết bạc thân ạ. Ông cà đây khi như ta, bà, riêng thà báo xong giờ la, mình nói nhẹ sơ bạc ai riêng nè, mình rằng, dân cứ, xâm rạp cái nhóm, bà dương dễ ẩm phi thun thiên mà nó hay, again, khi ông dễ bị dụ chôn ở ban trà là, cứ bà đang trên bị dụ chôn mình nhẹ nhẹ nó ngay. Cũng, khi ông còn nhẹ, control ở hướng, hướng sất đây, bệnh dây bị sất. Tại xong người ta dụng cho chôn dưới người điên cất ở ban cháu làm việc cả tập cạch ca được tôi không trời. Và đó xong đây lúc ta ly quan dù đẹp quan hướng năng đài. Còn đi dây tha bà tê muối đi chùm bán mẹ là sao chưa thập tay cứ vì này cứ mà nẹ xoay đăng thạc luôn ấy tôi không thở ấy hay thở vừa ấy hay ai chạy lại bàn. It's not democracy, it is the discipline that move country forward. That thưa ai bớt mui đi chấm ran. Hay miễn tất tập hiệp ran thì ai dễ khi nhập bàn. Bà. Sôm ao dụng vật chôn yộc yộc cho hai thà mindset cả cất thà không khuôn ái nâng khai chỉ nhẹ đặng nòm. Mình men chỉ nhẹ đa tam kia đi. Bà. Khuôn ái nâng khai chỉ nhẹ bằng cách đó cả. Mình men chỉ nhẹ là trăm từ rung trăm ở cả kịp lo lao gì. Bà. Anh ấy chia tất tập hiệp phơi chất mùi sầm khán hay thời ca bật đó và hay cơ xuống bẹp quan ban thuê chán hay so so có của ban thuê chán nát đá nên khăn ông càng nhiên ní hay kiếm cất tha bà dương dây ở đó cố đại áp vọt bì bọn xàm sập bì bọn hà sập được việc mình khẳng đam lộ ban lược này hay kiếm tha dụng chôn nâng cư chia mùi than cử hay bà cầm lăng cho là co sầm khán này. Bị bọn hà sập, bởi dương dụ chôn mến tên tới bởi tranh phí ní tới nón thiết đếch mà phê cho nàm mà phê một cho nàm tiết ngựa máu còn là bị bọn hà sập tâm chăng quản hà ngựa máu tê dương tăng tờ chỉ xây chẳng tế ca chô ru một bọn mà nẹ bà bởi dương miên nẹ đắc nôm cho ra tránh bị dụ chôn nẹ mà nẹ bởi tê dương tờ lươn bởi tê dương tờ lươn hay đôi bà xa có thần đại lộ miên lọp đi dây hôm trăm tôi trên nơi đầm nào tôi sẽ kết cài bởi tê muối dọc dương và trong đào ở toàn kế tỏ rốt từ thưa ca mua chữ pi hay chấm và hay chế lộ mình từ việc tiếp tên nào cho ngài cài dương này và lộ miền xa tha và trong thưa nạn đặng nón và che thưa ca như tội tài và ở ất ăn hay sắp tay chia và xa mía để dụ vị chôn những ai do từ bị tràn ná do từ kịch cù và thám. Hay thì sao tại bánh hà bê về lía, tạm bật tới khi ông miên chúng ta mùi chúng luôn tiết. Chúng ta trong cao thì xong mà phải tổ, chúng ta trong cao mùi tiết. Lớn, chỉ ta tập hiệp rũm, bây tầng mũ, nhưng mà khi anh ta giọng dưỡng miên rọt thả bà tầng mũi, rọt thòm lên tầng mũi, con ngầm lăng tầng mũi, ấy tầng mũi xong tập hiệp xe hiệp hơi. Vậy thì dân thời ca đồng bày mù phô vật tầng mục, tu sẽ nạ chết rũm tầng mùi. Anh ấy chỉ cài vô khơi bậc nhóm ấy, mình chỉ tu sửa nạp phó xoay cò đấy. Tu sửa nạp chết ruông tầm mùi. Dương nơi bài hạ trần. Bà, tam social media, nâng nha cài vô bài khó khăn nha, ta bẹ mục dạ đạc khăn nha. Ta bê khlap lịch luôn thạc luôn ánh khám ai đôi khăn nha. Bà, hay à phó bà giáo chết nâng thử, cầm nọt đầm bay cái ai thà, định lỡ tu mùi dân, lỡ cà pal mùi dân, chai ú. Chai tới cô đai tầm muối miên muối chai chuyên chai làm việc ăn tới cô đai tầm muối về tới múc ấy để sao phiền chớn chai tới múc còn tại bờ miên nhà rí về tới đai tại tới dừa chẳng bà dương miên tu sẽ nã chiết rùm tại muối nhưng chưa chạy thà cô đai dương vì pon sam sập cái đói vì pon hà sập cái đói nâng sầm đại bán hơi sầm đại bán lươn bà chẳng thế để sao cái ta phê liếc nhưng mà sầm phải chọc bọn anh ta cùng bọc nhom tại bọc bánh hay nâng sầm rung chấm comment có đôi chia sầm nua pi
vì ông về tất cả thành mô hay chỉ trong chóc những bát xôm cơ rộp thay nó con chứ mình nó tiết chung như ai làm đất phía cha sọc tui cơ đồ chia mình trai rích ca cơm đập nặng cơm ca nghĩa này đi đất phía cam chia xâm rạp ọc ca ca anh chơi đó xạp biệt dạp quan dụng chân cam chia nâng xôm cơ rộp chung po đó ai đâm lục tiêu lục sấy bà sang phong đá xôm chụp bà tạ tạng phụt bộ tạng buôn bà ca dụng bà nạ sọc hạp lạc bay khi lại xôm mạc quân Bà xong lại nó con ai đầm đào ăn sáng đào là các bậc bái còn một tay một toàn ơ bà con tràn ai đầm ăn lực chung với chung bên capital năng motivation từ lời bánh hà thôn thiên một lúc chìm xét từ lời dụ bà chôn tay một đoàn ai đầm sân áo ở miền tết sân chết rua mùi đài là nó chìa chùm nọc sông khăn mùi hay bị bạc vơ xâm rạp càng bởi chia bằng đại dương trời tại vơ. Bà chia bằng tóc nhằm bạn xông an à nhạt, rụp ảnh chương, lục chung chăn ra, mình trây chùm niên ọp rung, nâng ông nây ông ca UNICEF, bà chăm càng bởi chia bà. Ốc quân chả ràn, bà thêm xông an à nhạt của tí nì. Côn bơ kế đôi, nhưng dù lại tham, tì mối cứ việc mình bị kháng đám dây ọc. Làm ra ai mà cho luôn lần tới và bảo còn lại như vậy thì phí mong phê rồi dân khỏi từ rồi hai ngày tròn đấy phần là xong màn nhạt môn chập ra một group đom đất phía cha sọc túi thiền ri chậm đất phía đom lu xây việc mình đang ở hồi xu sẽ đây phổ ôn đại trình rất nhiều mưa tới khơi nhà mình chán nhóm bờ dây ở cha cha sắp ở sự thầy mà này phụ huynh ông ai dây chấm đen đang chặt bị đau máu chẳng còn ai thắt chặt cái này đòn dây ở mình sắp mình sợ confident và màn đấy để xa mình có chật chuyện ở vậy để còn expose ở vậy để còn riêng còn miền dây thay chờn ở vậy để khi ông đang chặt đau mình cứ đòi cho out cho up tên đang vượt thiên bot tiệt tường đang thuần thiên lúc đại chúng rung từ đó cả à bị vọt cùng chìt hơi dừng vào phía đó từ chân khăn ông tiệt mà chân khăn ông đi xung khăn này nhóm xông xung rúm đời xa việc mình bị kháng đá lục lược trở lại hơi nhóm còn là đau thôn thiên mà nuốt nâng tẹt tôn từ nâng bổng nần hơi mềm bổng nần răng tiệt nhóm tẹt tôn từ nâng bổng nần tuấn cái hào soft skill rư có competency ở vị bản tích đời xa chúng nói nít việc sầm khánh hơi nhom chưa tha ở đây được nhom khom dây nước sông khom tham miên bây giờ đột tích tuổi nà nú từ đó là phồn ốn đây chỉ audience thì nít có đôi chuyện nhẹ và hai chỉ du tam social media rồi có broadcasting nơi tam tiệt chúng nói nít dân cua ta kịch thành trẻ miên nẹt lá kê để dây lên và đá lên chúng tử thuần thiên một nút cứ một nút để miên thuần thiền cứ dây chẳng cái bạch chạc mà quýnh bằng trời mà nó đầy miên thôn thiên cứ miên này đầy mạch nạc lát ta lưu tầm mà miên thôn thiên lưu ta tầm mà nó miên lùi miên lan miên phát hại chẳng thế thôn thiên thì ní dương chọn dây chì chùm này đăng tới chì cặp kê rì gia tới chì e rì gia bọt tự quýnh tê chẳng mình khó tê chẳng được không thể thả bàn mùi mùi kì miên cả lại cái mùi kì hả cà giả lại rì cô nì dù cả than cục rong thôn thiên mà nó human resource management lại nâng á, không khả năng. Vẫn cái miếng cái xua thì thật chốc mà nó để ọt thôn thiên nâng, cái ai ta thôn thiên mà nó ọt. Ủa thì hoa thầm mà nó ọt bàn riêng, mà nó ọt mê bẩm nâng, cái hai thôn thiên mà nó bàn ọt. Anh ấy chia sầm nua muối đầy bông bông, thở vô tự với nhớ, tự xa rời chiều, nhưng mà trả lời để xa ọt miền máu. Sầm nua xua mà nó tiệt. Thôn thiên mà nó cứ chìa mà nó để miền thôn thiên. Chốt bông mà nụ ở miền thôn thiên, chỉ thôn thiên bảnh nha, chỉ thôn thiên chấm nét đăng, chỉ thôn thiên bẩm năn, chỉ xây cái đó chó. Thả hai quát chỉ thôn thiên mà nụ bà nọt. Anh ấy chỉ vượt thiên là bót để thở đi bệt. Mũi hơi tờ thơ ca trào chiều. Chẳng chấm nói ní, nhóm đau mà lơ bẩm năn đại dương thở miến của chấm nét đăng, à lơ mà đò bê ní nhóm kết thả vì tờ lùm tờ liê hơi. Thì xa nè lên ba cái hai cái chào cái này ăn miền nào lừa nè nào miền nào chia nè nào chia chấm này đằng click ta mà click cứ ăn rồi rồi tụm bò tại ở đây được nhom chọn lừa tí ní thuần thiên mình út được phao phao từ lừa chấm này đằng từ lừa bẩm nắn đầy vô ta ăn ở quán bàn
tam nhóm ấy tam nhóm tôi thấy cứ bờ sân chia chấm này đằng na cả đòi bầm nan na cả đòi cho ai tạm mình vô từ phá hay mình vô từ anh quát mình men tôi anh chia bầm nan được coi chia chấm này đằng này việc của anh chia level mũi đài dương của anh chấp đã mày tôi anh đo cầm ra đi và phone phone na đây sạc sạc chia đứa pi hàng ọp rôm được nhiều màu bị hàng ọp rôm chứ cái hàng bloom thạc sâu nó mía nè vì miền của mũi cầm ra Put ở vát tòa tay yếu sẽ say tầng ong nung tàu an a vát tub ban say mùi vi chim rán tàu dì vật chim rán ong kum đôi kia nung chim nang nâng nung bom lăn mùi chim luôn đa yung nâng khoa hoi bi ba nâng built cứ cái hạ bom lăn tôn nâng hai rừng khoa hạ bom lăn sắt vát tìm phai mùi nâng nung crop khan nâng khao hai bi chị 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 cái phở phía mũi cái hai skill mến cái hai competency cái này cái rước bộc lực chỗ cái mơ từ lứa competency mà dần nuồn hay khi ông phải tham mình đang competency ấy được chia sẻ mặt tập hiếm chứ bây giờ mơ tới là viên mến chia qualification là vì competency chẳng bảo nhầm mơ thì framework nó competency nó đôi chia soft skill chẳng úp mà thầm miên chia communication tầm nhẹ tầm nông năng teamwork AA tầm ngon năng decision making năng cứ competency à hay xong bây giờ anger management, cả group rong, cầm hăng, curiosity đó bao luôn nó có chia competency đấy, hay có chia soft skill đấy. Nóng xong complete, cùng mơ đặt tận tập hiệp thông thông, mình nuốt chuột chơi chở na, đại chế skill tích tích này. Hay lưu ta group rong cầm hăng ấy vậy, nóng tụt ai ta dây nơi qua đó gọi riêng cái group rong cầm hăng, group rong rom, group rong chất, samadhi, upasana, sao đấy, mẹ này dừng mình nè nó thở từ chân, nè khá phải ra chơi nữa, trong khuôn này nó crowd luôn về cầm hăng, chèo chèo về. Hay dừng đắng cái thật khăng khôi khăng khà để ấy thằng ngon nó cứ bị màu cho mùi nó dẫn khổ anh ta anger management nó có soft skill là có chia competency mùi cho mùi nó công phê phải anh ấy hơi đầy việc tui bằng việc build together tới ai tới chia complete human resource nếu có xuống ở bộ kê pra đó là human capital tiết lời để xa human resource nó phải chỉ xa lắm bệnh phải chỉ vì mình thun dẫn kê phở biết tha human capital phải mà tha ai cái mưu lực thôn mình đu, khăng mình đền mưu lực thôn mình đu, hay phải hai chiêm miên vì sao là phiệp chờ nào nó dây như vậy mà tất im toàn chọc không, còn là phiệp mùi là mạch bàn về thời đại chẳng về miên substance về miên component ấy khăng được khăn ông human capital, chẳng person được nhom sừng khai bởi clay máu, thá đầm bay bàn ngõ dân thời mạch được khăn ông sờ lá chập ráng của xuồng ọp rúm nhom mơ bị education perspective, cứ cái chập ráng mơ tới cầm thi sập sà. Cảm thấy sắc xa dưỡng cái hạt traditional school curriculum nó là biếp dưỡng I repeat khu tham mấy con sở thành chồng. Lớn những dưỡng cụ tập bình nật tầm ớ thư cảm thấy sắc xa dưỡng mấy nơi sở là mặt tay cái đói, bà thòm cái đói, mặt chung rồi còn bà đòi mà hạt chơi lại cái đói. Ai miễn lẹ cả nạ mũi cái hạt concept based curriculum đầm bấy ai con sở quạt riêng mình mến tinh tha tạm khu đức quạt miễn ở cắt sao chơi được mình thèm quạt miễn cầm nất luôn quạt mình thèm hay form tới chia ai thay quật vô mấy chạy quật quật vô từ debate quật vô từ ấy như vậy từ tầm rung bài này nâng bắt đầu là cao ở cồn sơ quật riêng miền freedom trở đầm bay riêng hay bằng cao tham mây dương bằng cao tham mây mấy bậc cụ co tha co mỗi dương tha co tam cụ tha co tam bị cao tham mây từ nào rồi bộ miền pram bộ miền là bạch phong bị ở miền là pram từ đại thì over time này vẫn là bỏ ở riêng miền freedom việc không hàng đá luôn hàng mình đặt nơi xuồng ọp rúng luôn lơ cái thà bậc cao tham mấy cứ dùng tầm hàng bảo bậc cao tham mấy bán về tòa tận côn sơn đang riêng khâu việc luôn bảo riêng là tam cứ bậc cao tham mấy việt nam mà cả anh đang cứ việc chấp bạc thoáng này chẳng bàn tại dân tập lớp từ mới cam vị thí thật xả tí pí hai chữ bồng nắn chỉ vất tam bồ thàn
doctor sum on luk chuop kwat vi mun ni kwat kwat chuoy chern pi rueng bomran chivit rueng ai nang keu ke aoy kon sœh rian na tam multhan choh srau chrieng thoe ai ka doy samrap kwat a nang ko chi rueng muoy samkhan dae uthihor ta teak tong nang climate change kwat te thoe mich knong kwat observe chi tuuch tuuch na knong phum than ba kwat pi mun bang nang chreu a leu vi riak pi mun mien mien nu a leu vi bat ni bat nu chang kwat aich suoh chach chach kwat promol tan nai kwat yo mok pi phiek a nang keu away dae education trâu te thoe hai hay đấy bạn để thầy vừa biểu năng nằm bay ở cơ sở năng miền skill công chế ta education dương thử build skill và quạt bẩm năng và quạt hay đại gió ta ăn quạt bàn mũi tiết cứ này digital education là pin đi dùng này na còn gì như thế này cao học rung bài digital là lâu dương đó thật sự digital này miền cái phở bịa digital literacy miền phở bịa digital skill anh năng ngưng giang na giang nam năng cái phần bắt đầu tầm khán được technology này chắc ảnh năng sầm khẩn hay dương từ cục lại nhé nhưng mình mạnh vậy thế buộc nhom vậy thế mình chạy và hai con được tiền thì thế quạt chầm liền chiến phần tai ảnh nông chip này mũi để thử ói con sơn nó quạt miền bồng nành đằng đài cái xuống ông rung của mình cho nên muốn quạt quạt bàn approve mũi cái life long learning policy riêng mũi chỉ vật ảnh sầm khẩn này nẹt ná đây mình riêng mua chỉ vật thế này nông nông bầm nâng quát chấm này nâng quát nâng slap nâng ngày nào mùi men quát slap ấy quát ruột bên à bỏ quát chơi nó cứ chụp phở bàn mà cái hai ta obsolete bàn này ta bị tự lấy rồi mà nhóm hiện nơi tụi con giờ lấy nẹt ná đây chứ năm bảy buồn cho mà thấy ắt chơi abc phải không bây giờ lấy nhóm nơi tại thư ca cá nó không digital time hay chỉ mùi nâng mình bán đời xa nhóm apply a lifelong learning này men riêng hay riêng tiết riêng mình chơi chụp về เนี่ยคลาสยูลถ้าเรียนมันจะได้ชบตัวเหมือนจังไงเรียนหลอดไหลลองเลยนี่ปัจจัยวิถี self commitment วิถี self discipline วิถี self awareness ต้องอ๋อน้องได้ใช้ soft skill อะไรยังเถอะ แต่ build over time เถอะนำไปช่วย ไว้ได้ยังเถอะเหมือน ลูกคนโอนไงเนี่ยลือเถอะจะนอนนี่เถอะไม่ใช่ก็ใช้ได้ skill ตรงอ๋อก่อนเหมือนเนี่ย ปัจจัยโอนเถอะจำถักดอกชั่นน้ำทิศ skill ลงในเหมือนไงนั่งอ่ะแรงปลากระไรเนี่ยสักสักสักคือก็ปรับยืนท่า không được biến đọc cho nắm và hai chữ skill pram thở miền hay đây là lời nước ở toàn miền này hay là ai kẻ bán cái thao toàn ấy đọc về nước đăng mây mà chẳng bởi rút toàn cái cứ chọc hay là nông bán đấy mới tìm xa về thở cả nông ở miền nạ dương nơi nâng đấy bơm mình từ phép từ tiệm tôn nâng thang private sector đấy và hai chữ dương mình đăng tha skill ấy để cái thở cả đấy đôi giờ đồng lúc miền xa tha skill mismatch hiện nơi xa lá skill A đọc cái tờ phở nó skill B sắp ngày nâng chân nông đi hiệp chôn mà hạp chơi lấy hiện ấy ở vật trời mình nhận hiện ấy ở vật trời hay là ná hiện pháp thật hiện ấy ở vật trời chân ba này khác có cho vô hủy luôn hiện ấy ai anh chọn chất cho chất hiện hiện là nông tự thang chân rồi phố quát phép ngay nâng với khó ách nam phí bây nam khổ hồi nơi tới đây bà tu quát ông mà ta ư chứ hơn cái hiện đây sẽ cái banking nông lo rồi có finance management nông lo phép thằng ảnh nâng anh khơi tìm xa lo chốc bộ bà màn ách nam tiết là nâng với mình lo tôi chỉ cắt cái cam vì tôi chỉ xây lo với những mình bắt tu học bốc ấy thằng cả nông công ta ư ấy khi mà lo hỏi mình thẹn đó và nó ai thành chân chẳng bậc nhóm đàn nam mà xua nhóm với nhóm thành chứ riêng ấy để lại cho chất nông tử của skill nó việc thử tế việc đồ bị change chẳng bà nó cứ chia vậy được nhóm chồng mấy hơi trong rối cứ mình ấy thèm thôi chờ đấy đời xa miền chầm luôn miền tây hà một chỉ luôn đại dương thật đó giải đấy là mấy thứ mấy ở miền skill cho bạc lót cho mùi năng dụng của chúng cho mùi năng mình được chúng nó ăn cái đó và hai cái việc mình lừa về tất cả đấy ai chỉ nhẹ để còn là nghiệp chấm là cốt chun chẳng thế lên chọn miền là cốt đó được chừng nào nhưng mấy lên chọn miền đó là cốt nộp ôn ôn nó ấy tại có thể cái gì phát biểu anh hà mà chuyện luôn đôi khi riêng đại về trong social media mà chuyện luôn khi ông khơi như thế thì nhầm lược mà phải dân thông dân đăng ở phần nhầm khơi mấy nào và thầm mấy chẳng thế cái data educational video clip of room đó là từ mới tới miền bắc of room thì cái thằng con cái trong phải học mấy thằng cầm áo từ lui plon cái phần từ mới phía xa quạt phở này cho YouTube Facebook thôi nha từ cái cục bông lụa bay chứ khi anh xong là thay cho HR mình tên hay bản đóng educational material ấy mấy cái đấy nhưng khi con mấy tôi à buồn phải làm cho nắm trụ mưa là nằng mỏng với lư à anh mà ngại không bây giờ tôi chơi cái đố ra không clip nè à content nó bị ai lò và là language chứ bị ắt lò nó cứ khi ông chọn việc mỗi tí phí và hai thì investment à investment nó thử invest ở trâu hay ở chấm hay ở tràn
mình tên từ của skill nó bị thử cá đó học mà bây giờ thử technology việc miền thâu của mà này chẳng việc mình hàng đá lục lược ấy chỉ sẽ đóng lục của xuống hàng cá lục lược vì hướng investment nâng cao vị này giúp ở từ time tiết nằm bây ở dương build skill nâng hơi nâng không skill nó kịp hơn vậy thì mỗi cái hạng build skill building ở toàn miền skill đó cái skill building thưa mấy ông miền skill hơi đó skill nâng về miền hơi mới tới tầm toàn cái hạng skill upgrading hay đó là skill upgrading nhưng mà thằng thu tới sẽ bắt đầu cái change nó cái house skill reskilling còn là bịa nó người trong pull bên đó này chẳng còn con quen mấy thử tại rút ở toàn là nắng hay bờ mình toàn thế cứ miền này thời gian ở khai thì chia thôn thiên mà nút bật bật cọt thế bị ai từ chia ai cả thôn thiên mà nút vẫn đấy mình nút miền thôn thiên này cái xua nhom thay cho nè đây riệp ca hơi bật ca côn bật ca trai bàn chở nắng cái thả nóng mình chui bật ca thôn thiên mà nút nhom thả nóng việt tầm nã cao tí mùi và nay bắt toa máu thở à côn trái nó miền skill miền bầm năn miền dây tiết bán chia thuần thiên mà lúc đại ruộng chúng nay không xây được cây chiết đôi đầm hàng dù bị chôn lục miền tự sản mình chẳng cứ rương nó tầm khả này bà khi nhóm mà cho ruộng bầm năn hay miền miền ấy mà chôn luôn tiết nhưng chưa thà phải chia đầm mình đặt phía cha lục nó bổ sổ rốc hay phải chia mỏng phía nó mình ăn nhà ở miền rừng nuôi thì tạm khi mà bà xong ở côn chỉ thôi lòng tiết chìm bù đầm đặt phía cha hay năng រីករាយទៅទៀតដែលបានអញ្ជើញខ្ញុំមកចូលរួមហើយអរគុណបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានចូលរួមស្ដាប់ទោះជាមើលម៉ោងទៅវាដល់ម៉ោងថ្ងៃត្រង់ក៏ដោយបាទសូមអរគុណបាទសូមថ្លែងអំណរគុណលោកជុំច័ន្ទរាដែលបានលើកឡើងអំពីបំណិននិងsoft skillសម្រាប់ធនធានមនុស្សរបស់យើងបាទជាបន្តសូមគ្រប់អញ្ជើញឲ្យដាំដិតធីចាសុខទូច ជាបឋមសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធរាធរៈគ្រប់អង្គជាទីគោរពសូមគ្រប់វាគ្មិនទាំងអស់ហើយសូមស្វាគមន៍បងប្អូនជាទីរាប់អានមុននឹងខ្ញុំនិយាយសូមមេត្តាអភ័យទោសដល់ស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធហើយបើខុសក៏យកទៅបើត្រូវក៏យកទៅកុំបោះចោលអញ្ចឹងចំណុចទី 1 ស្ថាប័នដែលត្រូវដើរតួនីតិសំខាន់ជាងគេខ្ញុំបត់បង្ហាញខ្ញុំមិនឲ្យជន់ទេជិះវៀងកុំឲ្យជន់វាគ្មិនកន្លងមកខ្ញុំនិយាយតាមបែប 1 master plan ឬផ្លង់មេដើម្បីឲ្យក្រសួងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធមកអង្គុយជុំគ្នាដើម្បីធ្វើជាគេហៅថាគោលនយោបាយរឿងនយោបាយចាត់តកោនជារឿងនយោបាយចាត់តកោនប៉ុន្តែរឿងធនធានមនុស្សមិនតាក់ទងនឹងនយោបាយចាត់តកោននយោបាយចាត់តកោនអាចដើរទៅបានវាអាស្រ័យទៅលើធនធានមនុស្សបើធនធានមនុស្សមានគ្មានការរីកចម្រើនទេគុំនិយាយនយោបាយចាត់តកោនហើយគុំនិយាយក្រសួងអប់រំ ហើយគុំនិយាយក្រសួងការងារគឺរៀបចំផែនការផែនការជាដើមទូនីតិសំខាន់ហើយផែនការគឺជាលក្ខណៈពិសេសសម្រាប់ឲ្យស្ថាប័នទាំងអស់មកធ្វើជាគោលនយោបាយរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងគឺរៀបចំនយោបាយនៅក្នុងការធ្វើឲ្យជាឆ្អឹងខ្នងនៅក្នុងវិស័យចំណេះដឹងហ្នឹងគឺក្រសួងផែនការហើយក្រសួងផែនការត្រូវរៀបចំ ឲ្យ បាន master plan ឲ្យបានច្បាស់លាស់ហើយធ្វើបានវាអាស្រ័យទៅលើស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធទាំងអស់នោះមកអង្គុយជុំគ្នាហើយធ្វើគោលនយោបាយនៅក្នុងការរៀបចំកិច្ចការនេះចំណុចទី 2ក្រោយពីយើងរៀបចំគោលនយោបាយឲ្យឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការព្រោះកាលណាយើងនិយាយពីគោលនយោបាយវាឲ្យត្រូវទៅនឹងស្រុករបស់យើងតើយើងស្អីដែលជាឆ្អឹងខ្នងសំខាន់នៅក្នុងការអភិវឌ្ឍនៅក្នុងប្រទេសជាតិ យើងដឹងហើយថាធនធានវាដើរតួនាទីសំខាន់ប៉ុន្តែធនធានផលិតនោះឲ្យវាឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការរបស់ស្រុកយើងឬវាតម្រូវការនៅក្នុងទីផ្សារពិភពលោកព្រោះយើងដឹងហើយថាតើប្រមាណភាគរយចេញទៅបរទេសប្រមាណភាគរយដែលធ្វើនៅសាកាស្រុកខ្មែរប្រមាណភាគរយដែលលក់ជំនាញហើយប្រមាណភាគរយដែលជាទីផ្សារនិងអ្នកណាអ្នកធ្វើក្រសួងផែនការក្រសួងផែនការដែលអ្នករៀបចំចឹងហើយបានយើងអញ្ជើញក្រសួងផែនការដើម្បីមកធ្វើកិច្ចការ ដើម្បីជួយទៅលើផ្ដល់លើកិច្ចការហ្នឹងប៉ុន្តែក្រសួងផែនការគាត់មានសិទ្ធិក៏អញ្ជើញហៅក្រសួងដទៃក្រសួងការងារតើមួយឆ្នាំត្រូវបញ្ជូនកម្មករជំនាញទៅប្រមាណហើយទៅបញ្ជូនបញ្ញវន្តទៅប្រមាណ
vì thử hai xuống phán ca mới xuống phán ca từ trước cái xuống ca như thế công thua sạch cái anh tam của xuống riêng luôn ba phần bàn và ba phần bàn giờ là cài sừng cung này bàn thì giờ cài sừng cung này bàn thì cài sừng cung mình bàn đại khát mình bàn đại khát dương mô tận nạp hiệp bị chun tới đây ai đóng đá an sàn dương tới từ tua do ca bớt dương từ riêng bị kế rứa còn dương dốc chấm nét chụp sập sai ở kỳ bởi dương chăm từ riêng bị kế vì tôi tại dương khi mình say so dương phải chun từ lúc cầm lang cô là cảm hỏi chăm từ riêng độ sang bị kế màu và tại dương mình chẳng ấy đồng bấy ơi cầm lang cô là cảm dương căn tại phiếp răng móm tại cả lũ bầy ti mui lũ chủng niên ti pi lũ tê của sao ti bay lũ cầm lang cô là cảm và mình lũ bay nâng tê hỏi chăm ngày từ sâu vô bên nó bảo vĩnh đồng bấy thưa ca cái này chỉ ca tầm khá nào chẳng vì thời điểm trong cái ca ở nâng điệp trong cái cao năng tí pi ta không sọc thấy bằng cao sẽ chỉ chân khnòng được không bị say nè thời điệp trong ấy được không sọc bờ sân chỉ không sọc thời ca bùng rưng lưu bị say cả sĩ cảm dương thớp điệp trong master plan bản đốc bản đa chủng nhí cả sĩ cảm mình mến cả sĩ cảm nhà cái đó là hàm thế ấy lấy dương chi say chi sẽ thấy cả sĩ co tính cái sọc, ra cái sọc, còn tại khuôn tư chi mà chắc đây tại phần năng. Thôi xử lý thương ngô, nửa phê đại phần tập hóa lụa mệnh bán rùi thay. Lụa rùi thay mấy cát, bà khuôn ấy chỉ sẽ thay cả sĩ cò. Chúa, chúa kì chúa, tính phù kì, tính chi kì. Và xa hướng tính tham một bộ, vì chỉ rừng ca chạm bách. Vì bộ dương mình mến chứ bà tế phần lất tham một bộ. Phần tại bà dương chúa cầm lăng kì ổ tiền, dương chúa ở đây. Miền cô dân lại chỉ chăm cô chân của bầy, từ tính chi bị kì. Ất phở lất chi của bọc của này, sở mém chắc cô. Tại như vậy thật thiệt à, hạc chôm nâng, xong tố á, bạc bó công bạc căn á, vì bố ác cát này mình. Bà dân mình như vậy thế, sau tam thế, vì chỉ cao lụng bạc, vì chỉ cao lụng bạc. Nâng đại dân tới chút hôm khá nè. Lý mũ cô thật thua ấy, lý mũ cô bấy thật thua ấy, lý mũ chúc thật thua ấy, lý mũ môn thật thua ấy. Đã bấy bình chân cho chi cơ bọc môn là tên chi cơ bọc dương thực và các Usman. Usman đất đã bấy chi chủng hai mươi dọc mọc bòm ra nơi khốn nông bà lật tập hoa ra bỏ dương. Hơi bởi sân kia này anh lụa sâu ta dương bàn ấy. Dương bàn vật thổ thiết đám từ kê cùng mô từ nạp hiếp lụa sâu mà liên tao đi liên tao. Tại bởi lụa bà lật tập hoa trên phía sâu ở bàn đọc bọc hết sụp dọc thành cầm làng ca nghĩa sụp càng cài chân ấy. Hơi dương thương mà chắc là lừa bà lật tập hoa mình chứ các bạn này nào mình tin sâu dương gì. Vợ chứ có ba lẻ nâng, vợ chứ có ba lẻ. Vô chứ lũ ấy, vô sớt ta cài chân này, trông co cho thư ấy, cử tụ cho thư ấy. Co cho thư ấy, co cho thư ấy, bất xa, vô bái xa ta ôi chụp, vô sách chụp của thư ấy. Vô một phương sách phạt, vô một phương sách khó, vô một phương đánh sách lạ. Một phương sách cổ, ta dương chiếc bà tế ấy, nụ hơi đại dương chiếc bà tế phó lất. Thưa ở trong ban việc à sai từ lời vì từ lấy từ lời thôn thiên mà đủ vì men à sai từ lời ca thẹn vì lời mấy mò tê vì men à sai từ lời ca thì mò cứ ca thôn thiên mà đủ để thưa điệp chọc bài nằng chẳng ôn ai về chọc nằng ai không men gì để tư say đấy phồn ôn ai đào chung vinh nằng tư khơi nằng ó rì bên sấp phía cầm bông tại đào tự tam phơi nằng ai cả nát trong thưa ấy là tí ní cứ trong cái này là tí ní bằng cạn này nỉ chỉnh chân có bay vô anh có bay cho ta đại thưa chí hơi vô sạch cái bài tập prapra ấy hơi thua cái ca nó cứ dưng thua này không cái ca này mình men từ đây thì xong chuẩn bị chuẩn trắng hay mùi tiết được xa tay nó vì ngày pek trong mưa mình khơi tí pí ba chùm ho được từ tua vô thiệt chồn cái na kỳ rip shop master plan sự tháp bắn pẹp con chẳng kỳ tới thua sự kha sự lá từ lưỡi cam một thi năng ba thiệt chồn ở cái thua ca tích tiền ở thua ca bên chỗ công nhận chẳng NGO chẳng sự tháp ban chiết đang on trả chiết đã bị đón nư master plan đã bỏ dương thả ta dương tới bản thảm ấy dương tới bản chủ ấy hơi dương tới cái này ấy đã bị ở chòi top từ đồng đồng rời ca tìm xác của đối
nơi tìm xa cả nghĩa, nơi không sóc và đôi nơi không bị phục lộ. Nít chỉ cả bạc chủng hóa, rộng thiệt chỗ, rộng thiệt chỗ. Chúng nói mùi tiệt, đời xa phê bì lía, trong sông và phải tốt. Chúng nói mùi tiết cứ thôn thiên mà nụ. Chỉ tự đau từ tam chủng nghĩa những tiệm của sọ. Trong sông chủng riệp, bà sân chia nhẹ bằng đốc và đa mà nụ từ tam tùm ra ca tìm xa có chỉ ca lọ. Ủa mà hạt chúng nói không. Và hai chia nơi tình đích lọc đang ở chúng nó không bệt. Bệt nó cứ thả cho bệt cứ ok mà. Tì bí chỉ cả đồn. Tì bấy tích nâu. Bà lòng ấy cho một chóp cử. Và hãy cho kra mà hà rụp cò. Chúng bà lòng hà rụp cò tờ sọc kế bằng tay nhầm thơ lẹ. Chọp bật xung hay chọp bằng rong tiết. Bằng ngày làng dồn hóa nó cứ buồn bà tấu bàn nhầm tờ. Và hãy tới trong cầu riêng nơi tình lúc bàn đó. Có bán từ riêng nữa ở đó mà sắp xả. Rồi hốt đó khi em chọc bằng đất trong phòng một cái sự phẩm buồn. Mà thuê khá là sắp máy dạy phía mà phết bấy trong hỏi. Nhưng, dương xua thả. Dương xua thả. Ta, dương trấn ai ổ ca. Xâm rạp rơi chung ní nhân gian mình. Cứ xuống phán ca thì chọm hỏi. Cứ xuống ốc đông thừa hỏi. Đó sắp xài hỏi. Bọn tài vì trai tọp đường tiếp xa. Bọn tài tiếp xa chụp cháy bán tài hạ sắp hiểu rồi tì. Xây để chụp chơi mùi rối phía rồi. Cứ rơ mốc vị chia từ tam tếp của sọ. Càng na chưa rơ mốc vị chia từ tam tếp của sọ. Mà nụ đại miến vị chỉ càng nghi sửa. Mình lộn bạc rù bà hát bà màn tế. Ủa thì ho nhóm mơ nữa. Khiếm ớt chê rôm tế. Khiếm ớt chê rôm tế. Vân tay tạc đọc bà tế rù xí khinh kì rôm. Trong rôm kì đã anh cúi mơ phải ăn đọc nốt hai rôm. Rồi. Tế của sọ. Chúng nó luôn ai ở đó, quý sắp kia chiến. Chúng xong kia chiến. Chúng chiến ban đài. Nơi ọp sốc vay chán nấu, có chế vay bọt bị bọt tử. Chế, đánh bị tà tử, anh tiếp của sao. Hơi tiếp của sao, cả nà dừng riêng hơi. Tụi bây chỉ khứ miên ở cả, có dừng bằng cách ở cả đây. Tì nà miên chỉ lo, tì nụ miên cho. Tì nà miên cho, tì nụ hơi, đại miên ở cả xâm rạp mà nụ. Khi miên này nà bắt đầu ở các ở dương tế, bởi dương mình chết bằng cách ở các luôn dương. Ủa thì hoa, khi dọc cô tập đọc màu chậm. Khi dọc cả sĩ cam. Khi dọc mình chứng minh cả sĩ cam thế. Bọn tay khi dọc khơi, sọc kê miên ca lút lúa, rồi bỏ mình nụ. Mình mên tật sĩ yêu, rưu cỏ trái bà lạ, rưu cỏ trái kho thế, ta áo con không anh thế. Cứ cái áo tập đọc cô. Biết ní hai đại thư ở nhóm trình trong tập đọc cô đã bây đọc tự áo khám mê mê ca lưu loa kê hai thạ à ha sầm nòng. Ai trây nghiết hai nâng tật yêu kê hai thạ à ha chồng ai. Đàm bây áo thôn thiên bán đối ai đọc đang ăn sáng quả mê bà xa hỏi cứ sốc cập hiếp đào tuôn thì thi sầm khăn. Cứ miên sốc cập hiếp công nì dây ở bây chàng ọ. Thì chết đó là cái này khi nâng bọ xài cái này nâng tỏ ra tiết. Chẳng ạ, dựng thầy thơ cài. Tiếp của xóa đã tuôn thì thi sầm khăn nà, được khi ông riêng. Bởi lúc chú ý đại tế, chúng ta đến khá đại ai thị, mà chúng ta có thể, buộc chúng ta phải thôi nì miệt. Đó là bây giờ thì nó thôi nì miệt, ta là ngất chân. Kế bản đó đô chúng ta có riêng kháng bảo vật thị xác. Bây giờ chúng ta lòng cho, chúng ta có bán cho riêng kháng về chia xác nội dụ bài. Nếu bây giờ rủ xí lực tí mùi, nhạc đại riêng về chia xác nội dụ bài, nếu không có thể rủ xí, chúng ta chưa mở nước tí mùi. Nhạc đại mau sọc mai này. Chẳng quả là vì lý trí lực thì muối, chẳng nhóm miền ảo cả mà đó, khi nhóm bằng cách ấy. Khi nhóm bằng cách vì chia sẻ nơi dô bài môn kê sọc khả mai này. Mà hạp chứ lại vì chia sẻ nơi dô bài, khi nhóm bằng cách. Miền dòng bơ hiến kháng phù một chia đấy, ai đâm cân phía, miền ấy đang cứ sát tái, khi nhóm bàn bằng cách đấy. Thế nhé, nhẹ nát bằng cách đó cả, dương, hãy bằng cách đó bà, rùa dương miền tiếp của sở. Rùa dương miền tiếp của sở. Bọn tay tiết, bọn tập ốc này là không năng ạ, không phụt ở sao. Mọc ảnh chơi, lụa, à ha, rộ bọc khám ai, để khám ai bị đám, nhằm sạch cả bấy bán trâm tay nghiết đi. Ai dương thuốc đo từng một phây mốc. Chun bọn ai xạ mờ, hai cả bấy, để chất phót bút như sao khám ai, dương bán riêng trăm bút viên rồi chả hỏi. Chơ cổ xó, cả bấy cổ nớ, ách cả bấy khá lai chi, xâm rắp, trô trông vi say cả xì cảm. Chúng ta mùi tiệt. Trời hiến xùm ruột chơi khlâm. Công châu chất xùm ruột chơi bốc.
bà khuôn chá hơi ở xa mát tập hiếp thờ phát đốt ở cả ở dù chuẩn. Chơ khlâm miền nây thà mạch, miền nây thà nẹ đầy miền chùm này đằng khua. Chơ khlâm bà bạ xâm ruột nha, vì bố kê miền tiết xa nạ ra bỏ kê. Tại bà xuôi hơi, mình nghĩ bạc thì, tại bà chơ bốc tu bây chì cả vật bà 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 mất dàng nà cả đời, có vẻ ạ nghĩ xuôi đây. Bà này dô chơ bốc tư xâm ruột, bà xuôi, ạ bà thẹt khá bạc nhầm. Nhạc khlạc thua ca tăng bà chất xâm buôn đánh ai ô, nơi ua thật khí nhóm nè, thua ca tăng bà chất xâm buôn bà riêng ấy đi. Ất bà mình không giấy chắc mình tự vay vì nà thế nè. Chất xâm buôn xây xông bây chạy xông chùm mươi con rồi bọc xông xông bà chạy xông xông phong. Nhi dưới ông bí, iPhone, còn thơ thầm mà phép còn đăng tặng ổ. Công kết thay dương chắc xin kê, chắc xin kê. Dương trớ tệ đó khí nhé tự vinh tự mọc. À nâng tờ hiên ấy, hiên xâm rối chơi khlầm. Bà kê miên ảo cá trở đó là kê, bà kê chắc trở dâu bí kê bình. Công áo chắc mình, sật ta ớt bàn cà. Chắc bàn cà ngọ. Sao mà chắc nó ruột là hốt đấy. Chắc với tớ ngọp. Vì tớ miên nạp bắn tố bên. Bà dương bà cánh bếp đi, dương nâng chuôn bà bọt thì sao bà bọt mày dương. Chuôn mày tử, ngô bọt. Ồ, chơi vòn màn thì bà bọt tớ sọc dương tớ chỉ xây kì hay chạy khí nha. Đòi xa dương ớt bay chạy, ớt bọt đó là cá, ớt dù bà chuôn. Dù bà chuôn trời, hay dù bà chuôn bê chạy đang công miên bà non tại mùi cốt. Bê không chạy chăng ớt khiêm bà màn. Công kết mình chẳng, ai tự lưu kỳ thuốc và chung sạc khá sạc lạp đó chúng này đang trở đặt luôn cho một sạc đạp. Đã bây dốc chúng này, dốc chúng này, đã bây miên chúng nó, hơi miên chúng này, đồng rơi ca này xung cung của xa, rồi bọc luôn dừng. À nâng đại dương trời ca. Nâng cứ tự tập hiếp xung rồi chơi khlầm, bê bì liếc nhau xong tố, và hai chị mình chọc cảm thi tế. Tuy mùi, chúng mắt mùi kiệt, trước đây xa chọc nâng ăn vọt. Miên sử nhà bắt, mình bà con thay này ai chạy tế. Sử nhà bắt bờ xung cung. Vì tiệm tôn được thư sở đầy. Vì tớ ăn ở vót tiệm tôn từ chạy sở đầy chỉ mùi xây ông hà nẹ cho bác. Thờ mơ kì, thờ bê cắt tô cắt ấy chả chô sạp kì. Thờ sắc xa xa chơi vô kì. Nì dô bái thờ sắc xa ông phí xung cung. Vì tớ chỗ ăn ở vót tỏa. Hơi bởi phân phân ấy. Vì xây kì chi xa phất tớ tớ ăn ở vót. Ăn ở vót tớ ca ấy tớ ca cần lại phí sao. Vì dương khoa lại phí sao. Phí sao cứ chỉ ca lộng bạc. Xong bây tớ kêu nâng cầm phung tớ. Rốt thạc bị ca đọc bây bằng cất cần lại phí sao mùi. Cái này bị sao bởi cứ chỉ cao lòng bạc nè. Nếu không cao nào bởi chỉ sao bất cứ miễn cao bị sao. Nếu cứ chỉ chùm riêng. Chứ riêng đâu cứ miễn cô đàn. Chết tại chứ riêng. Bởi cao bất giang mệt. Khi nhóm khoan chùm riêng chú nó chùm dây tận đá là hơi tận đá là tiệt. Bắt bị sao khi nhóm. Khi nhóm bàn sát này ra chùm mươi này dụ rộng tới. Đã bây thua cô tập đỏ. Đó khi nhóm an từ lớp bằng đất rồi bọc khi nhóm đo tư bà mùi nè. Sất tài mau bị bật tết đỏ tầy. Bất nạp bà nạ thư sợi đấy, đọc về thơ rốt ô hà linh. Rốt ô hà linh. Khi ông sợ tật phần này. Vì bố cả lãnh khlác, ông bố thật đăng. Khlác chỉ mê đặc nóm cứ chi ẩm rệt. Đồng nay mình mến chi ca lầm ô tê. Thơ tự bán cả lãnh khlác khi ông dốc lòng tết hà bọc khi ông dốc tật đạc. Vì bố cùng rốt ngon lược bán mình nghĩ xuống thế nạp ổn. Thế không biết sao được sốc tầng ơ, cà bia đói, thì nìa kìa. Chẳng trong quan tài, tôi sẽ xa cho ăn vọt, cứ dốt ăn vọt chạy này, đọc bây nghĩ xuôn, được không cả cách cả năng. Chúng nói mùi tiệt, cà viên dục, từ lưu chúng này đằng. Nẹ nát đa tuôn đi tìm môn kê bổng phọt. Cứ sống cung cổ xả. Đôi, ai đám đại ăn sáng có mềm xả ấy thả. Chạp bắt đầu miên cổng nát khăn nông bố mà đài. Nẹ na, đại chỉ nẹ bắt đầu chụp lại đằng mấy cái xuống áp rốm ấy. Mấy cái xuống phán cá đấy. Mấy cái xuống ca nghe đấy. Cứ mà đài. Nhưng chẳng bà sân chỉ sạch tay màu riêng tràn. Nụ hai chi vì chết ta có đỏ miễn bà sân tiếp hiệp không ca chá lạ cầu. Tại bà xây xây bằng bàn riêng tế. Chá bà bị chá lạ cầu. Cái ta bị bọ sạch bay hay nó bọ mốc liếp cái kếm. Khi mình lưu năng tế cầu xây. Cầu pro. Thôi mấy ở miền lùi cạ tràn đã bây tương tự đăng cầu xây. Chẳng mà nó xây đá tu này tí xong khăn à. Quát trình chấm con tam rồi dạ tôn sọc. Mà đai nhằm ấy con từ tuôn ba nâng. Mà đai an ấy con từ tuôn an nâng. Đôi chứ này mà nữ sấy đá tuôn thì tí sống khăn ná. Nữ bê đai sẽ thấy căn tài riêng căn tài chán. Thua ơi xứng công căn tài rít chấm ra căn tài khẳng. Bộ ơ rốc phát ra chỗ bà rầy. Tại mình qua phim kể lên chỗ lấy phát ấy. Cứ chạp đàm an xì phát đầm bây. Đó là bầm nâng chi vất từ ai con. Tại bà sân chia nửa đi ọt chạy đằng.
quạt bàn ấy ăn quạt cướp từ họ lui quạt xe quạt đừng họ lui mình bàn đọc về câu cát máu quạt cả câu nó xe là hột cát máu dùng là hột anh không mai về cát xe chẳng được không phù màu phát bàn tay ở phát máu toát mai mà trường pi trường tiết cứ cát máu hơi tại ở bờ hàng xa đi hỏi đại chi chúng nói mũi đại dương tới từ kết cú từ lực cảnh cả nắng hay nhà viên dục tí pi cứ rót miên tu ni tì tì mũi cứ cru xa thuê chi ở bốc mà đài mình men miên nay thuê cả vợ ở côn thuê sai co ở côn côn pro túc đây ở mà lô rư cặp té mũi nu mình men chỉ cà viên dục tì viên dục côn cứ ở côn từ riêng sala là o cứu lo, cả lái lo, mình tiếp sau miền, nu cứ chỉ cao vinh dự vô rồi bao ở bốc mà đài, ở bốc mà đài kha, toàn thể khinh côn say mong xóm lui, đồng bay tinh bịch, đồng bay ở bẹ, chiếc sai co chỉ có vợ, kê mình đai sầm riệp xuôi nè miền bịch bẹ thế, kê sầm ruột sầm riệp xuôi nè che đăng, chân thật vẫn đo ở côn riêng, sa la lo, mô tận nạp hiếp nửa pê để côn, một đó quạt che, quạt ạt chặt chành bản, cả nam miền chúng này đang nẹt công công vò. Ở bụng đáy mạch của vò thì ủ thì họ bắt đi sau khi nhầm không sống cùng cửa xa bọn bọn khi nhầm cứ cửa xa ở bụng đáy khi mình sẽ lại như thế hiếp mình sẽ lại như thế để thua khi nhầm to xù khi nhầm tranh bị ở bụng đáy cả vì khi nhầm ở dụng bà mùi chứ nằm rồi hốt đọc khi nhầm tranh bà mùi ra con tốt rồi hốt đọc bế đồng đạc ca ni đời xa tay chồng này đằng thua ở khi nhầm khai từ chìa ruột rồi không sống cùng bàn rồi sống cùng bạn mình lơ sống cùng thế, thế ai rồi bạn hãy có mình còn vò, ắt còn vò thế, rồi dương đăng tha kê chùm riệp xua lục bẩn đật, kê chùm riệp xua lục kêu nẹt kêu, kê mà đai chùm riệp xua nẹt bẹp bẹt thế, kê mà đai chùm riệp xua nẹt miên sai co bẹt đây, hãy có kê mà đai chùm riệp xua nẹt miên vì la bẹt này, chị quỳ đây, đây này, nơi này, tay bỏ sát dương miên chùm này đăng kê cột rộp kê sờ lành, hãy vì la nó viên đằng cát cào chùm này đăng là bỏ dương thế. Ông cô vọt cát ban đời xa ấy, đời xa thôn thiên mà nụ. Một đó tháng ấy ni, vì chia xa bốn chơi xôn, phần tài rõ chùm lạch xôn ở ban thế, sao mấy ông cô rõ chùm lạch xôn bàn. Đời xa ấy, nẹ khăn thôn ni miết. Thế, phiếp ơ cha, tạc ơ ni hai, cả trình màu bị thôn thiên, đọc cầm rõ rõ bỏ chiệt dường. Chùm lạch ngôi tiết, ca bình chun dù bình chun tơ bị phục lộ. Đa tuôn thì tí sống khăn à. Ca na, bà tế chân, lục xa xa cha nó quạt bằng hành. Chân vì sai và chỉ chân vì tranh tư sọc rải hỏi chân kỳ vinh dục từ lời cồn bạn là kỳ vô lối cho ở cồn từ liền và là dương và đo và năng thế còn thà ai vừa ở du với chân đại miên sa mạc tập hiệp tại khi miên lạc tập hiệp thời bị chung từ thời lớp tắc chặt ở cồn đang bay ấy đang bay thôn thiền hỏi sọc kế khi ông chủ miên chung cho pon cái đây rồi xin cái đây bờ sân chỉ đại năng và cai hỏi á mình cứ chua mình cứ say, rồi có ai mình say nắng tới bằng cắt bút nhẹ nằng, còn bay tóc con cái nằng. Nơi Amrit, còn tại này anh miên bản đất phim, kêu mà đại xua này anh miên lui vào màu mà này, tới Amrit ban nhạc xua, xa ớt bản đất mờ, miên prạ tầm coi vào màn miên vào water rục say miên say miên say, xem áp cái bản đất mệt té nữa mà đất khai khai chứ nè, cái coi thì họ nhóm trong bờ sọc mái, chuẩn bị chun bón đó. Chúng chú bắt kia nơi nè. Chúng đã tới Ảm Rịch. Chúng xua Ảm Rịch, bây giờ nó Ảm Rịch chai ở ruột cái áo trong tờ. Tinh bọn bỏ hỏi từ tiệt. Miếng cái lái ở kia như tiệt. Thế? Chẳng thôn thiên nó kia kết chẳng là chỗ bốt nữa kia. Thế chết cho đoàn lại nó khi ông nâng chùm điệp chùn. Chẳng cả sát dù bị chôn chênh tay không lùm hoa này bị phục lốt. Đã bấy bật đô mà đa chùm liên nhân chùm này. Hai tiếng ở kia một vinh đã bấy áp bị vọt. Công chê hai nơi sau kê. Không chế hơi nó sốc kê. Thế cho lắm ạ. Nhạc ca bỏ bốn bò tế trong bàn dân chiến. Tại khi em ở tại đây, khi em chấp cứ khi em thân mau bà tế bọc trong mình. Tụ bây chìa bà tế này lùm bạc. Họt miên ca thun thô chẳng là khi em thân tế vơ màu sốc này. Bị bố chìa đang cầm nát rồi bọc trong. Khi em mọc áp bì vọt bà tế này. Tụ bây chìa không có lạ thì sạng nào cả đời. Ní cứ chìa cầm nát rồi bọc trong. Còn thì bắt đầu chân dù chân thật ba chân chân hai vùng vớt lọc bóng bóng ra bởi thế chết công ai chê hái nơi sọc kế nơi chê hái nơi sọc kế hai phụ kế tại dương phụ cài hái bị xe phép đôi nơi bà răng ấy hiến chọc hai màu sọc mai thế ai thật nẹ phụ cài cứ kỳ tục đôi nâng bạc à Amrit có được kia này kỳ tục bạc à ai bạc hai tôi là nơi
3 អត់ឲ្យរត់ទៅណារួចទេបើវិញបំរើការឲ្យរត់ឲ្យតែនឹងហ៊ានប្រកែចឹងគេចាប់ដើមមកគេចាប់ដើមចាប់នៅនឹងរៀបដល់ដូចកលាទាត់ចឹងកលាបាល់ទាត់ស្រុកគេគាត់ថាទាត់ប្រកែភ្លាមគេយកទៅដាក់ក្នុងថ្នាក់ដាច់ដោយឡែកហ្មងតាំងពីហូបបាយតាំងពីប្រាក់ខែតាំងពីហាត់ខោអាវសម្លៀកបំពាក់ទឹកគេចាត់ចែងហ្មងចឹងបានជាអាឡម៉ង់បរាំងបាល់ទាត់គេខ្លាំងហើយប្រេស៊ីលខ្លាំងណាស់ដោយសារអីគេចាប់ដើមចឹងអានោះជាធនធានដែល
phiếp chốt chênh này vì sai ảo bụng ní. Dốc sấy chì một đài, châm ăn vô ở rộp ấy. Châm vô ta ở dì bán à. Màu màn hay. Ok, chẳng bày một chút cho. Châm đưa xa chẳng ăn. Châm lướt của tia hò. Chốt mớ. Cảm mớ cho tầm về chẳng ái. Dương cất mớ. Bởi tế na, đại cro đôi dương. Hỏi cro chương dương thiết. Kì co sang bàn, chụp bọn. Cô rèn rượu bồng, Singapore. Cái cỏ chứng dương thiệt. Chúng ta mới bỏ bỏ ra xài sạp rám, nửa bế đại bọn chọp sẵn kriếm, chụp bọn chạp hạt đám. Đá tua môn kê bọn phật, cứ vì xài áo bồng. Cái tùm đông vì xài áo bồng. Nguyên mên tôi là chọp bạc đốp ấy, dương bảo không câu là chọp bạc đốp, bánh chọp bạc đốp ấy. Mơ tên có sao bảo vệ khú kê, bảo vệ tên bạc đốp bắt hối. Tầm nạ thì bầm bơ lắm, à lấy thì bầm muốn, kê ơi, cà mà co chùm liền. Vẫn cái áo rôm ấy, cái áo rôm chẳng, ơ, rôm cái này. Nghe, dương tư từ tuôn con, mọc bì xà la, ai chụp bóng cái ăn chăng đi. Cái áo con rồi bỏ cái đá tư xà la, cái bà cát xà la nó chết chết nâng, hơi cái bà cát phơi đá, cô mà đây nó phơi đá sao tập nâng luôn. Đón bê cầm này tầm rồng. Đám bây áo con ai cứ riêng, đám bây áo con cũng chá ca. Cả nam mà chá ca, ở bốc đáy tư thơ ca, miễn ả rám sông hợp. Vẫn tại bà sân chì, cả lấy nhà phơi đá có bó tô chi, lan chi. Ở miền đang là biếp ấy, ta dương miền bằng miền tùm nốc chất ai con từ riêng đấy, việc khai cruz nạ xa cho. Anh đang là dương thật chỉ hiệp trọng, cho bón chẳng, kì miền phát đá, con kì đá tờ xa, tờ xa lá. Còn rõ nạ hạ bốc bóng ái từ dâu con, ạ mít thế, kì ai kì đi. Tí bì, kì thật cài, kì riêp trọng áo bật chi chân rồi bảo kê miền vị trí chi vẹn. Miền trùm linh, khứ miền nạ nà mới khứ miền trùm linh thế. Mơ tại Việt Nam à. Bà thơ cả chó, bà chân xây Việt Nam. Phú cái ấy, kì miên chung niên. Bà cái thơ xây khói, có khói miên chung niên này. Má, cái ấy. Nếu bà tế thay hết ấy mà hô bà kì, kì chó lên chung hô ấy. Thao khói chung ảnh. Thơ thao khói chung ảnh bán tổ thơ ấy, tôi là miên chung niên. Thế ấy. Tí bì cổ rèn rồi bồng. Cả rối bì bần chọp sẵn kìm rồi bì cổ rèn chương rèn rồi bồng. Rõ nà, rõ tệ bài hô bát bán thế. Ê lời bà chí chôn kê miễn đó tệ hà sạp bì liên nha. Miễn tế đấy tốt chinh khám ai từ tiết. Đòi xa ấy, đòi xa chùm niên chùm này đăng. Chùm niên chùm này đăng nâng cư chỉ cho ơn khăn ông thì ca áp bì bát bà tế. Ê lời kì khai chì bà tế ấy, chì bà tế miễn ưu xa cam đi chùm ràng. Singapore này chăm bà bò bà mô rơi hà sạp ràm. Lý khoan dô bán đách chánh bì mà lê gì. Xôm bây tệ tắc phắc cọc miễn đai. Tại đã bây áo Singapore cho nó lên trong hòa buổi bán trời cả áp phí vọt thôn thiên mà nó. Thôn thiên mà nó cứ chứ cho ấn khăn lo xâm khăn đã bây thua ở cái thá. Bà sân chỉ khi mình thôn thiên mà nó thế cùng như dây cả áp phí vọt bà tế chiến. Miên Arabi Saudi, Arabi Rit đại sống bố tất đòi bình. Bạn ta lấy những cái chạp đám áp phí vọt thôn thiên mà nó. Bình này có cái chạp đám này. Chạp đám, ôi con trai kia điện hỏi, bị đám ăn thì bố cái lụa bê những sâm bóng nè. Lụa bê mà hà xa cô nè. Chẳng thế, đá tuôn thì tì dòng khán cứ thôn thêm một nụ. Hồi thôn thêm một nụ này hơi. Đá tuôn thì tì dòng khán mân nẹ na, từ hiến chọc bật đất phía tích nè. Dòng khán ở con miên chùm niên. Hồi chùm niên bỏ cóp đại con phía, hồi trai miên xa là thỏ. Ất xa là thỏ, tụ bây chì bôn khám thua giang ná, có ọt miên này đài. Có ọt miên này đài.
không chúng mình đi rồi sao ta về liên rồi sao ta mà nốt tiết trong sông phơi sạch đây sao là than chẳng dương khởi bịa để sao là than nó bọc trong miên tài bịa một kia tế bát miên tài bịa một kia tế ba trừ cái thà thôn thiên manu cứ chỉ đồng thọ thôn thiên manu cứ chỉ đồng thọ bà dương che cái chân này đồng thọ nưng đồng thọ nưng khai tư chi là bọc đòn miên đòn lại tại bây giờ ở trẻ cây trái thế vì nơi tại đông thơm mò rằng ô thì họ đông thơm mò bị đông kì dốc từ con chữ khen bài từ con chữ năng bài dốc đông thơm mò bị đông luôn dốc bỏ chả chỉ rút bỏ bột hoài cùng mà bình bật tục đừng lời rứt có chả chỉ Jesus Christ kì cổ rốt bình mình rằng đôi khi nè bà sân chỉ này chỉ mà nước thoa mà đà vận tài này anh khai từ chỉ này chẳng này đang đỏ cha môi hỏi bằng cái thay mây chuối sông công bề nụ kỳ cổ rộp đồ chì rụp thơ mò đại kỳ chạc bộ phốt rực cổ chạc Yêu Sư Cris chưa thế và ba mình chưa thế có chọc còn đang đại sông O Côn bà xong chuẩn bị xô xa thì thầm ấy đại xa tại Pel Vili được chứ này cam thì bực ní mình đội xong mỗi đoàn đại đoàn về tất cả xong nuôi chùm lại ấy lâu dương mau đọc bì hơi về tất cả tóc mua dương xong mỗi đoàn cứ việc không minh mình tràn chẳng tì và lực ní dương miệt việc không minh bởi mùi nét hay đôi ai đâm đào ăn sàn màn lớp dương khoa sọc khá bị bàn môi phòng mẹn tên dương miên tôi dạy đâm được xâm bát anh nơi tin đi phần ta đòi xa tay chả ơn phê tớ có dương văn bàn và châu và chẳng sau mặt chia sẻ xâm rạp nhẹ châu rúm đài văn bàn tăng xâm nua thì ai nhẹ xa bò miên bò miên xâm nua chung phố việc khám ấn ai xông phê về lia đòi lại rồi bọc luôn phần ta phê về lia rúm bắt đài bà đòi xa tay phê về lia dương chúng chăm bát xong ăn nhạt cơ rúp thay nhầm nọ côn đào việc mến cơ đôi chi nẹt châu rùm tiếng o đại bàn chấm nai pê lia ping mùi prắc làm bay sắc xa phai nhul ẩm pí pành hà thôn thiên manu đại chi chăng khnong nơi ca bị vót sông cùm chiết cùm tha lai cam bị chi khnong pạ bị bắt bị phục lộc tại mà đoàn đi việc mến dương sắt tại bàn lược hai việc không bận riêng sát tài nẹt chấm liền anh chơi mau pi cửa xuông chấm liền nâng sát hạ ban chấm liền chiết ăn trả chiết bàn chăng riêng khơi thác cướp trông trôi xăm cua đài chiết nông à ca nít nhóm bạn xông à phê tô phang đài xông mặt chia sải chấm pua cà khắc hạt môi chấm đuôn để lưu pan hà chạy cái tê đòi à chết tận na chỉ đá đòi sa tài cà prau pra à kia nít tư tài nằng prá hai nít đôi chỉ cà xông yết ปราปราอาคีนี้สมัติเชียร์ไรจมพัวควักขาดมันตั้งตัวบ่าเชียร์มันต่อเตอร์ไอ้ดำดัดฟีชาประเทศดินบัดฟีกามาเชียร์นังจูนหรือคัดทลายอมนาคุณดอลกระเดียบเวียขมันแตงอ้อบานสมกรมเชิญลูกชายตีปีเชียร์ดำบงสมอันเชิญลูกชายยิ้มปิดมาลิกาบานสมเชิญมาข้างมุก ស្រីមានតែមួយវាខ្មិនចឹងប៉ុនគេជាបន្តសូមអញ្ជើញអាយដាំពូចសុវណ្ណឌីបាទជាបន្តសូមអញ្ជើញអាយដាំដាវអានសាន chị mình to sông chơi lục chung chăn ra